náttúrunni til þín. Gott CBD er einfaldlega betra. Korkur í eldhúsið, korkur á baðherbergið, korkur í stofuna. Við elskum kork. Korkur, umhverfisvænt og kúl. Todd Þorgríms er stoltur styrktaraðili Þvottahússins. Herðu, Olga Björt Þórðardóttir, velkomin í Þvottahússið. Takk fyrir. Takk fyrir að bjóða mér, ég rosalega ánægð að vera. Já, þetta líka búið svona langur aðdráðandi. COVID búin að fokka svolítið upp í okkur. Já. Fyrst hjá, var ekki fyrst hjá mér og Já. Svo hjá þér og... Já. Ég nýbúin. Ég veit, geggja. Hvernig var það? Ég tók 6 daga í þetta. Já. Það var bara, þetta hiti hlöðsverkur, beinverkir og þetta. Já. Og hérna, svo var það bara búið og, og veit maður aldrei með eftirkost en ég bara góð allavega. Hefur ekkert fundið fyrir svona ládeyðu eða svona fingslum eftir á? Andlegum? Já. Nei, ég búin að bara glíma við þau bara í lífinu. Bara svona almennt? Já, þannig að þetta ekki öðruvísi með það, sko. Nei, ég skil. Ég var alveg í hellaðu, sko, eftir þetta, sko. Mér fannst það svona vik. Hrundur bara alveg niður? Ég bara hrundi bara í orku og bara boðöfna flæðið hjá mér, það bara verið svo það stöðaðist. Það var bara allt svarkvít í hela viku. Og ég gerði mig grein fyrir því hvað var í gangi, sko, en ég var ekkit eitthvað að panika yfir því, sko, nei, svo þetta bara komið aftur. Já. En alveg ótrúlega lúmst. Það það. En heyrðu, þú, ég skrifa hann hjá mér, þú ert sem sagt blaðakona, ritstýr og feministi. Mm-hmm. Og það svona kannski það sem við ætlum að fara inn í, þetta sem sagt bara stóri Me Too þátturinn. Já, The One. The One. En svona áður við förum í gang, hvað þarna, viltu taka nokkrar mínútur að segja okkur svona aðeins frá þér, hver þú ert? Já, svona í viðbóti bara þessa fínu kynningu sem maður lýsir mig vel. Þá er ég stundakennari líka í Öldutúnsskóla, er að kenna unglingum, 9. og 10. bekk, samskipt og sjálfstraust, meðal annars, og skapandi skrif. Og ég er móðir tveggja dætra sem eru 14 og 19 ára. Og svo er ég líka íslensku fræðingur og ég er ekki fyrir mér svona menntasnobbi, ég er bara svona, svona hluti af mér og með meistaragráði í blaða fréttamennsku og var fréttamaður og blaðamaður víða áður en ég fór út úr beint þeim bransa að nú er ég ritstýra vefsíðu sem að er ekki beint svona fjölmiðl per se eins og það var. Er það, betur hvað heitir? Sumarhúsi.is. Sumarhúsi.is? Já. Gekkja, það er nett miðaldra. Já, nett miðaldra og rosa markaður. Já, einmitt. Já. En þú er svona, þú komið alveg víða við. Já. Svona mörgum svona kemum. Já, ég ákvað mjög seint hvað ég ætlaði að vera því ég hefði stóð, sko, og kláraði stúdenti 32 ára og fór svo í framhaldi því í háskóla og bara, ég hefði ekki verið tilbúin fyrir held ég. Nei, af hverju ekki? Var mamma sínt og... Af hverju hefur ekki verið tilbúin? Hvað gerist það á svona 12-14 árum þarna? Sem eru svona venjuleg. Það sem þú varst ekki tilbúin? Þetta er bara, ég var bara svolítið að glíma við sjálfa mig, sem að ég fyrir örgulega bara inn á líki þessu. Það er bara í kjölfar alls konar sem að er í lífinu þá... Það er maður eiginlega bara svolítið bara skugginn að sjálfa sér og stefnulaus. Svona eitthvað áfalla tengt. Já. En það var einmitt sko, veist, þetta er sem sagt stóri mítúþátturinn sem að, sko, er búin að liggja í loftinu hjá okkur. Bara, veist, þetta er held í þáttunum er bara örgulega 80 eða eitthvað. Þetta er búin að liggja í loftinu alveg frá byrjun. En við höfum einhvern veginn ekki beint treyst okkur í hann af óljósum ástæðum. En það sem sagt svo gerist það að ég les grein sem þú skrifaðir í Vísi í loki janúar og þessi grein vakti athygli mína. Þú sést ferði við atburði sem að þú verður fyrir sem barn sem höfðu greinilega víðtæk áhrif á þig og skildu eftir sig, skrifaðna hjá mér, vissar eindir. Já, það má tala að... Í kerfinu. Orð eru bara alls konar lýsingar. Einmitt. Áverka. Já. Það var kona einna hjá okkur um daginn sem talaði um áverka á taugakerfið. Þetta er ekki bara Og í því samengi þá tókstu einnig dæmi úr nútímanum, það sem að þú alveg lendir í aðstæðum, það sem þú upplifir ótta og kannski aðstæður sem að ekki einu sinni voru endilega hættulegar, hefðalveg geta litið út fyrir það að vera það, sko, en kannski ekkit svo sjálfsagt að maður gerir ráð fyrir því. Nei. Það var það sem ég les úr því, sko, og þar finnur þú fyrir öryggi ótta og þannig að getur þú farið hans yfir þetta með okkur, sko, alveg úr þessari grein, sko, hvað það er snú hefur upplifað, hvað þessari upplifanir hafa skilið eftir sig og hvaða aðstæður eru það í dag sem er að valda þeir svona óþægindum, kvíða og aðstæður sem að raunir kalla fram tilfinningar eða líðan eða hegðun sem að hefta þig. Já, ég skal bara hann að reyna mitt besta. Ég er náttúrulega fyrsta sem ég
segi frá einmitt þegar ég var lítil hana í greininni þá er ég á leikskóla er 4 ára og ég á tíbra bróður en ég þekki ég kann ekkert annan að leika við stráka jafnt og stelpur sko, þannig ég treysti báðum kynjum og nú er það um fleiri kynjum svona en þarna ég bara á leikskólanum og að leika mér og þá koma þeir stráka til mín annar jakkamall mér og hinn einar eldri og kalla á mig til að koma bak við kofa því að þeir ætla að gefa mér nammi og minna það aldrei nammi á leikskólum hvað veit hljóma mjög vel ég hljóma mjög vel þannig ég fer á bak við kofan og þar bara lemjaði mig þeir bara ráðast á mig lemja mig og ég fer í jörðina og ég man bara ég var svo rosalega hrædd og hissa ég hafði aldrei orðið fyrir neinu svona áður það hafði engin ráðist á mig áður sko þetta bara algjörlega nýtt og oft mann maður ekkert fyrir eitthvað 4 ára aldrei endilega. Nei það að segja, manstu þetta alveg í smáatrum? Já, ég man þetta í smáatrum. Þannig að sko minningin ekkert endilega filtur eða eitthvað neginn og breytist með tíman, þú reynir bara manns hvað gerist. Já, og enga myndi til að styrja við minningun eða neitt sko. Og þetta, ég man ekki hvort ég sagði frá þessu eða hvernig það var. Ég man bara eftir þessari raunveru árás og svo í annað skipti sem ég óörugg það sem ég held ég ætti að vera örug þá var ég bara að leika við bara bróður minn og nokkra vinir mínu bara heima og ég var örugglega hvað 8 eða 9 ára og ég var svona í pilsi og þeir fóru að hérna, allt innu datt einum þeirra í huga að vilja skoða undir pilsi hjá mér hvað var í gangi þar sko og, en bróður minn tók ekki þátt í þessu en hinir fóru bara alveg markvist að reyna að sjá undir pilsi hjá mér það er náttúrulega viðkvæmt á þessum aldri þetta staður og þessi staður og svona En ég náði að berjast eins og ljón á móti og þeir komast ekki upp með þetta og svo man ekki hvað gerist í kjölfræð svo fóru þeir bara heim með eitthvað en ég ringdi í pappa, hann slökkvöldsmaður og keflaði flugvelli ringdi hann í vinnuna og hágrenjandi og sagði bara þetta kom fyrir þannig var ég með þetta element í mér að segja frá Hvernig brást hann við? Hann að bara, ég man að hann var svolítið hissa en samt svona eins og Æ, strákar eru strákar, þú veist og þetta, En þetta einhvern veginn festi svolítið í mér og þetta var eiginlega þessi 2 atvik urðu eiginlega bara svo byrjunin á, ég verið að fara 8 ára einelt í skóla sko, líka grunnskóla. Og þú finnur þetta og það tengist. Já, já, að því að í skóla þá einelti gekk svolítið mikið út á það að koma mér í vandræðilegar svona aðstæður, það sem ég, að því fólk vissa, ég gæti ekki svara fyrir mig og þá var það svolítið notað og hlegið að því. Ég stamaði ekki, en ég átti bara erfitt með að svara fyrir mig og var bara að reyna einhvern veginn að svara fyrir mig og var meðvirk og það snerist allt í hendur og þá var bara hlegið og þetta var gert svo oft og ég vissi aldrei hvernig átti vona því. En þetta varnarleysi, þetta eins og þú lýsir, að þú getur ekki svaraði rauninni fyrir þig, Já. Finnst þetta tengjast í rauninni þessum atburðum sem eiga sér stað? Þetta er að með skilsbæri sömu rásin í heilanum, sko. Já, einmitt. Þetta bara varnarleysi í aðstæðum sem heldur maður sér öruggur, rásinn. Já. Og svo í kjölfara því, sko, þegar ég sendi þér aðna, það var atburður sem gerist á 1991, þá var ég stödd í partíi og þá var ég 18 ára, 18 ára, 17, 18 ára, og labba inn í partíi með vinkonum minn og það eru allir stráka búin krúnuraka hári á sér og ég skildi ekkit hvað var í gangi þar, en þeir voru, ég veit ekki hvort þú eru bara búin að drekka eða hvort þú eru búin að fá sér eitthvað fleira en allt í einu dettur einum þeirra í huga að segja bara klippum hárið Olgu, eða klippum Olgu allir farið bara hlægi, halda hann sé að grínast en hann tekur svo saumaskeri hleypur á eftir mér 2 með honum og þeir halda mig niður í okkur betta í einu herbyggjunum, meðan klippir um hárið sko, ég hef með mjög sítt hár þarna eru 3 strákar á móti mér einni í aðstæðan sem ég held að vera örugg ég var bara fyrir partí Og þessi vinir þínir, þetta fólk sem þú varst með, það var engin sem kom þér rauninni til bjargar þarna á þessum tíma. Nei, þetta er bara eitthvað svona sem að ég held svo var bara búið, en ég náttúrulega þegar ég fór að vinna alveg í mér. Þetta er major áfall, sko. Já, alveg svona röð eitthvað, svo heldur maður alltaf að maður sé öruggur og svo gerist eitthvað. Og 91 þá var ég líka ógla örugglubíll upp að mér og bara villum að byggja við að koma með okkur og ég bara... Já, ég held að eitthvað alveg þau komið fyrir og fóðu með hennur á stöð. Nei, það var eitthvað varstjóri sem að fekk það eitthvað neginn á peruna að
að ég hefði gert eitthvað sem ég gerði ekki, þetta var eitthvað, hann yfirheyrði mig út af einhverju máli sem að ég kom bara, ég kom á fjöllu með, kom hvergi nálægt, hann yfirheyrði mig í mjög langan tíma og var mjög, sko, einbettur í því að klína þessu á mig. Ég hefði, ég hefði, þú veist, enga, eða sko, ég hefði ekki, sakaskráði mín var alveg reyn og ég hefði ekki gert neitt af mér, sko. Nei. Þarna var ég ungfrú Suðurnes og þess vegna vakti ég, vissi allir hver ég var, ja. Þannig að þetta var mjög slæmt fyrir mig, ég vann í banka og Heldur að það hafi tengst eitthvað? Var þetta átti þessi stað í Reykjavík eða var þetta? Nei, þetta var Suðurnes. Já, en að þeir eru náttúrulega örugglega að vita er henni hver þú varst þegar þú varst tekin, þá inn í lögreglubíl. Já, já, veit allir hverju allir eru þarna, sko. Ok. Þannig að þarna, sko, ég mátti ekki hringja heim, ég var bara þarna í aðstæðum þar sem að ykkur ætla að klína ykkur á mig og svo kom bara að ljósa að það var ykkur manneskja, ykkur góðkunningi sem hafi gert þetta sem, og hérna ég var beðin afsökunar en ekki að manninu sem ég verði mig. Þannig að þarna ég bara orðin 18 ára og það alls konar búið að gerast og mér var líka nauðgað þegar ég var 18 ára af eldri manni. Þannig að þetta gerist allt 1991 þá bara og eftir það var ég bara svolítið svona skuggin af mér einhvern veginn að bara á survival mode sko. En hefur þessi nauðgun, hefur hún á einhvern hátt verið útkljáð? Var nauðgunin kærð, var maðurinn dreginn til saga? Maður kærði ekki þá sem tíma, sko. Nei. Það hefði ekki... En veistu hver þetta var? Já, já, ég veit hver þetta var, hann dáinn og hérna, en ég, sko, ég gerði þetta náttúrulega bara upp með sérfræðingi síðar, sko. En hef ekki bara viljað vera að vilja ekki allir stíga fram og nefn ykkur nöfn og eitthvað svoleiðis. Ég bara átti þetta bara með sjálfur mér og gerði þetta upp þannig, sko. En þú skrifar hérna í þessu samhengi og einhvers stað skrifar að sko, dæmigert lært óöryggi sem hefur dregið úr lífsgæðum mikils fjölda kvenna og það er jafnvel glímt við áfallastreitu í kjölfarið og fyrir vikið átt erfitt með að treysta kallmönnum. Og þannig að raunir bara eftir að lýsa hana einhverjum atburðum, ég raunir bara frá því þú veit lítil og þar til bara rétt undir tvítu það sem að bara ítrekað. Já, bara ítrekkaði rauninni vaðið yfir einhver ákveðin mörk, skilgreind mörk og þú beitt í rauninni hérna, líkamlegu ofbeldi. Sem að byrja kannski, maður getur sagt, ansi saklaust en svo stigmagnast eftir sem við verum eldri, sko. Já, já, og svo bara allt, svona, fyrir til þroska hverju sinni, sko, hvað er í gangi. Og þú lýsir hérna, má ég lesa þetta hérna sem þú skrifaðir já, hérna, þú, okay. sko, Þú skrifar hérna, þú, sko, ég verð 50 árinu og verð enn óttaslegin við vissar aðstæður, þetta lótur, fyrir 30 ár síðan. Alla var 30, rúm 30 ár síðan þú verður fyrir þessu síðasta áfallis úttalarum. Síðustu þrjú skipti sem það gerist, það voru þessi. Ég gekk hverfi mitt, voru að skoða jólaljós í desember síðaslegin og bíl var ekið á mínum göngu hraða, samhliða mér út eina götu og ökumaðurinn horfir öðru hvoru á mig. Svo hérna annað atvik þegar þú gengur hring umhverfis Bessastaða tjött síðastliðið haust og ég átti að mér kemur jepplingur með tveimur mönnum sem staðnæmdist það sem ekki mátti aka og þeir horfðu lengi til mín og svo þetta getur þetta mjög afstætt allt svo hvað var það tíma sko já, já. Þegar maður er í ótta sko þá getur bara sko þrjár sekundur já. Virkað fyrir því bara eins og nálast eins og fimm mínútur já, já. En ok, og svo er hérna síðasta dæmi sem þú tekur það sko í þegar ég gekk niður Úlfarsfell í fyrrasumar og var algjörlega ein á svæðinu og bíl var ekið upp hliðina á mér utan vegslóða. Þetta var svona á miðju Úlfarsfelli þar sem bíl að keyra var hann ekki, svona upp rigg. Ég lendi aldrei í þessu sko. Nei. Það aldrei hérna eitthvað bíl eitthvað að skanna mig og krúsa hérna rauðgerið sko. Nei. Ha. Nei, þetta er sko, þetta er rosalega, þessar aðstæður eru náttúrulega, ég vel rosalega mikið að ganga þar sem að fámenni er eða fáir eru en samt svona örugg svæði að því ég hef svo mikið introvert og mér líður svo vel einni bara að hlusta á podcast og eitthvað að ég fer eiginlega svo heldur en að vera að heilsa annað hverju manneskjöldi á götu og Bessastaðatjörn er bara uppáhalds ringurinn minn sko þannig ég hef oft farið að náður og alltaf verið örugg sko þannig að þetta var bara akkurat þarna þegar eitthvað er óeðlilegt í eðlilegum aðstæðum eða virkar óeðlilegt í eðlilegum aðstæðum. Heldur að óörugg manneskja sem kannski geislar af sér ótta því hún óttaslegin, heldur hún laði frekar að sér eða í rauninni virki eins og eftirsóknarverð
bráð eða hvernig sem það fyrir, fyrir geranda sem úti? Já, svona aðlöðunar pælingin. Fattar þau? Já, ég skil hvað það er. Ég var að tala með dóttur mínum daginn, sko, ég var að segja við hana, hún var eitthvað að spyrum út í einelt og ég sagði við hana, herra skan, þú veist hann alltaf að, að krakkar eða fullotnir, hvernig sem það er sem legg í einelti, þeir eiga allir eitt sameili, þeir eru mjög óttaslegnir og hrættir, þeim líður illa, það er eitthvað að. Já. Og þeir, sko, þeir finna lykt af ótta. Já. Þeir forðast fólk sem geisla yfir meiri styrkin þeir hafa sjálfu, sko. Mm-hmm. Því það getur ógna stöðu þeirra sem gerundum, sko. Já, ég skil gott við og þetta er eitthvað sem ég kannski ekki beint hef pælt í. Nei. En ég freka manneskið sem að byrja höfuð hátt. Já. Og svolítið afreist og öryggi, mm-hmm. áunnið öryggi. Ég ekki halda öru fram. Nei, sko. Nei, alls ekki, ég tekið heldur ekki þannig. En ég, sko, það sem að ég náttúrulega gerist þarna í þessum þremur tilfellum, þetta náttúrulega bara áfalla á kvíðastreitur, sko. Já. Sem veldu því að mér líður svona í þessum aðstæðum. Og það eitthvað sem að maður glímir margar konur og karlar og öll kyn glíma við eftir ítrekað ofbeldi eða það sem maður er óörugt í aðstæð sem áttu að vera örug. Og það bara, getur verið allt lífið að glíma við það. Mm-hmm. Maður veit aldrei hvernig maður er búin að því. Nei, því þú virðist ennþá, þetta virðist ennþá hrjáðig. Já. Jafnvel. Þrátt fyrir mikla vinnu gerir ráð fyrir. Já, ég byrjaði ekkit almennilega að í innivinnunni fyrir 2015, mamma dó 2015 mm-hmm. og ég fæ tauga áfall, það var margt annað búið að gerast hjá mér sem að ætla ekki að nefna, en það var bara, það fór ég bara okkur bótt og fór markvist að vinna í mér með sálfræðingi og svo fór ég að í hátíkreiningu 2020 og þá fór ég í lyfjaferli, þar sem að vera að finna réttu lyfin og í því þess konar ferli þá fer bara kerfið bara inside out og maður einhvern veginn að þú veist, allt gamla drastli kemur bara upp þú veist, það er, þá þarf maður einmitt, ég á mig geðlækni þá líka og þá fór ég aftur markvist í einhverja vinnu bara í hittu fyrir sko En hvar finnst þú standa núna? Ég, sko ég á geðlifum, ekki að ég hátilegum því að það hérna deyfir bara sköpunar kraftin sko En geðlifin að hjálpa mig mjög mikið. Er það þó svona kvíðastillandi lyf? Ég raun og veruð bara þunglindislyf. Já, já, já. Einmitt. Og hérna... Svona SSRI lyf, þá er einnig eins og þetta. Já, getur verið. Mm-hmm. Ég svo bara með. Mm-hmm. En hérna, en ég finn alveg að það hjálpa mig. En svo ég bara líka, að jafnaði bara bjartsýn og jákvæð og mjög auðvilt. Það svona stutt í poljanun í mér og ég og auðvilt með að horfa á allar jákvæða hliða lífsins og auðvelt með að eiga mér áhugamál það sem ég líður vel til fullt af myndum og ég svolítið að skapa og miðla og tjá mig og eins og við séð á Facebook þannig ég mjög opið með mína tjáning og ófeimin við það þannig ég búin að sigrast á allir feimni Finnst þér ekki félast mikill vöxtur einmitt í því? Jú Kona mín, hún plammera mig mikið fyrir einmitt að vera svona mikill gjammari á samfélagsmiðlum og hún skilur þetta ekki sko. Hún er svona introvert sko. En mér finnst einmitt vera svo mikill vöxtur í að koma því sem að er innra með mér í orð, sko. Já. Þannig að sko í rauninni, maður ætti að halda að maður sé að skrifa einhvern veginn fyrir aðra, Já. En í rauninni er maður það ekki, sko. Það felst eitthvað í því, náttúrulega, númer eitt að setja hlutin í box Já. Og klaga draslið. Já. Fattur þið? Þetta er búið að bjarga mér. Já. Ég er bara búin að vera svona mjög lengi. Og sérstaklega eftir að Facebook kom, þá fólk, ég skrifaði pistla á pressuna, gömlu já, pressuna, já. Alveg rosalega marga pistla og mjög tíða og var að skrifa þá pistla bara eitthvað sem aðrir höfðu ekki verið að skrifa. Alls konar svona meðvirkni og hitt og þetta og hérna og það, þeir vöktu mikla athygli og kveiktu svolítið svona nestan hjá mér að því að fara í fjölmiðlum. Sko. Ég bara svona miðlar í mér, kennari í fjölmiðlun. Sko, áður en að það poppaði spurning hjá mér, alveg á hverju skrifaðu þennan pistil, alveg sem að ég las. Mm-hmm. Áður en að fyrir mér það, þá langar mér aðeins hérna svona þessu tengt þessu sem við erum búin að vera að tala Það er sko, finnst þér að konur, og ég segi konur í hér með þetta, mm-hmm. því að þetta líka alveg við menn, en finnst þér að konur eigi skástrík þurfa að forðast vissar aðstæðar sem að fenginni reynslu geti reynst
þeim hættulegar. Og þú ég bæti hérna við hérna áðan sko, altså út frá gefnum forsendum. Mm. Því að eða hafa lent í ykkur á þeim stað þá Sko, þetta svona eins og stríðsvæði sko. Og ég horfa ofta á eins og djammið, það verið að tala byrlanir og það ofbeldi og það ekki bara konur sem verða fyrir ofbeldinir í bæi að verða byrlað. Ég þekki marga menn sem hafa líka orðið fyrir byrlun og ég þekki marga menn sem hafa verið stungnir og lamdir í klessu og bara þess vegna alveg tilefnislaus, en þetta stríðsvæði. Þannig út frá gefnum forsendum finnst þér að konur eigi að forðast vissar aðstæður og fengi nauðslu? Sko, ég finnst ekki að neitt eigi að þurfa að forðast ykkur aðstæður, sérstaklega ekki í Íslandi. Nei. En það við vitum aldrei hvar fólk veldur öðru fólki skaða. En djambið náttúrulega eins og segir það áhættusvæði. Já. Og ég vil ekki beint tala stríðsvæði af því að þó lendur ekki beint í stríðinu, sko. Nei, nei. Þetta eru bara náttúrulega ykkur brjálalið sem að. En þetta með byrglanir per se Þær eru náttúrulega bara einbyttu brotavilji þegar þú kaupir það ekkert á enn einum eða á barnum sko, þú tekur það með þér á djammið og þegar þú ert búin að byrla hvort sem það á djamminu og tekur dömuna með í leigubilni eða kallinn eða hvað og fer svo í heimahús eða gefur ykkur þar, þá þetta bara allan tíman einbyttu brotavilji og það þetta sem bara faraldur og búa veri ára tugi. Já, og þetta líka lífshættulegt, sko, þetta bara jaðrar við morðtölur en annars, sko. Já, þetta bara frelsisvifting. Já, einmitt. En það engin viðlög við þessu. Nei. Ég hafði sambandi lögregluna að því að dóttir mín í Vestló og langaði fræðslu þetta. Þeir bjóðu ekki bara fræðslu byrlanir. Það enginlegt. Já, það ekki á heimasíðinu þeirra heldur. Nei. Þetta er nýtt en samt svo gamalt, sko. Já, en þetta búið að færast aukana, sko. Já, ég mér var byrla 95. Já. 1995 og ég var heppin, ég var að skuggabarnum með vinkonum minni, þetta fyrsta glasið mitt og ég man að ég bara misti allt hérna allan mátt í höndum og fótum og ég lá einhvern veginn á gólfun, ég heyrði allt sem var sagt og maður meðmetuð allt en gat ekki hreyft mig. Wow. Þetta hræðileg, þú veist, ímyndað að vera hópnauðgæði svona ástandi, sko. Já, þú ert algjörlega bara, algjörlega varnalaus. Já. Þarna var ég með vinkonum minni sem ítreka sagði við dyraverðin, hún ekki drukkin, þetta eitthvað annað. Ok, það sko, þannig að það örta sem, þú lítur á það sem mannréttindi að geta verið hvað sem og hvernig sem á þess að eiga það ég hættu að vera fyrir ofbeldi. Já, maður á ekki raun og veru, ég búið á þremur stöðum í miðborginni, sko, og ég var aldrei hrædd, auðvitað verið maður kannski hræddar með aldrinum og allt þetta líka, þegar maður komið börn og svona, en ég var aldrei hrædd þá. Nei. Þó ég hef orðið fyrir þess að byrglun, ég bjóði Grettisgötu og Tryggvagötu og þú veist, Vegursastíg og ég var aldrei hrædd. Já. Það hefur eitthvað breyst, þetta orðið meira brútal. Bæði hérna árásir á karlmenn og svo líka svona byrlanir og ýmislegt annað. Já, því ég vil líka bara veist, segja það, núna ég veist, ekki lengur í þessum áfengis eða dóparansa og ekki að fara eitthvað mikið nýr í bæ. Nei, ekki heldur. En sko ég veit hver ég og mínir líkir undir áhrifum amfetamíns og kókaíns til dæmis. Og tala ekki þú blanda því saman við áfengi og mögulega sko geðlyf sem ég á líka sko. Ég getur algjörlega ódreifnanlegur og tala ekki ef ég ofbeldismaður, ég reynda kannski ég ekki en ég þekki ofbeldismenn. Þannig að sko að ég sko sem kallmaður sko mér líður mjög óörug, mér líður aðeins óörugur í bænum eða undir í þessum kringustæðum. Já, mér líka. Og þannig að það skuli komið fram að það ekkit endilega sko kynjabundið við konur. Sko. Nei, alls ekki. Það mitt. Enda er það sko, karlkynið ekkit eina kynið sem beitur ofbeldi, skilur. Að við vitum alveg að ofbeldi alls konar. Og það eru bæði, þetta fullt að karl feministum og svo þetta fullt af konur sem styðja sem eru svolítið gegn feminism þetta ekki kallar og konur þetta eru bara blandaðir hópa beggja megin hvað að vera ég á mjög erfitt með skilgreiningar bara já. Svona almennt já. Og ef eitthvað segir að ég eigi að vera eitthvað þá fer ég algjöran baklás og ég á mjög erfitt með að segjast vera eða skilgreina mig sem feminista já. Og ég líka bara áttaði með aðeins daginn ég þarf þess ekkert, ég bara gerir nákvæmlega sem ég vill og mér bara drull en hvað að vera feministi í þínum huga? Hvað það? Feministi, sko, ekki feminismin, þá heldur bara feministi, til dæmis
feministar eru í fyrsta lagi af öllum kynjum og það er að aukast alveg rosalega karlkynja feministar bara eftir MeToo sérstaklega og sérstaklega sem eru svona vókali eru farnir að opna sig með það og taka þátt í baráttunni en svo eru feministar bara á svo rosalega víð rófi það getur verið, ég meira fyrir maður og mann og ég meira fyrir kannski að skrifa ykkur að grein og búin að pæli ykkur búti graf eitthvað, svo, það er svona ég svo eru aðrir sem eru meira í frontunum í baráttunni blóta meira og eitthvað svoleiðis og svo eru ykkur sem eru bara eru bakvið tjöldin að styðja þolendur Þannig þetta eitthvað skona aktivismi, eða þannig? Já, bara aktivismin getur verið svo ólíkur og engin réttari heldur en annar, heldur bara, eftir bara karakter, hvað, þú veist, meir og minna þessi aktivistar eru allir bara í bullandi svona triggering og allt að þetta eru meir og minna þólendur allir. Mm. Það ótrúlegt hversu margir aktivistar eru aktivir, þeim líður illa allan tíman af því að þeir eru náttúrulega þólendur sjálfur lang, lang flestir. Mm. En á sama tíma gefur þetta þeim krafta því að þeir eru náttúrulega undir niðri er mikill sársauki sko. Af því að þeir reyndu að kæra á sínu tíma og þeir reyndu að segja frá og þurftu að flytja á byggðalaginu eða til útlanda eða voru smánaðar eitthvað staðar og svo framvegi sko. Og ýmsum aldrei sko. Þannig að við erum með raun og veru feministar við erum að berjast fyrir hennur betri heimi og við, það svo gott fyrir öll kyna því að, sko, ef Pútín væri kona það væri ekki stríð. Ég vil alveg meina það. Það er engin kona sem eftir stríði í heiminum, þú veist. Ég man ekki eftir, sko, ekki um franska byltingi sem að var náttúrulega með bara Marie Antoinette sem var svolítið sérstaklega þengjandi. En ég vil bara eins og það kom fram hérna í karlmennskunni 2018 þegar þeir opnuðu sig allir strákarnir á 236 strákar sem opnuðu sig undir milmerkjum karlmennskan og létu vita hvaða var sem var að hefta þá akkurru sko raunum veru fyrir kannski eina þá meira á eftir svona hvort það kynjakerfi feraveldi að hvað skilgreiningin er sem er svo skemmandi að það er ekki út af konum sem að þeir óttast að opna sig þeir eru hrættari við hvað öðrum körl Já, ég veit. Já, en við erum alltaf bara, við eigum alltaf að vera aldir upp, sko, Já. Af pöppum. Já. Sem eru til staðar og eru hæfir til að sína allt svo, tilfinningarlegt atkvarf og nánd. Já. Fattar þau? Já, sem að margir eru erfitt með. Já, og sérstaklega kannski náttúrulega bara ákveðin kynslóð af fólki. Við erum náttúrulega bara, við tökum Íslendinga, við erum náttúrulega bara alveg traumatæst þjóð, sko, og náttúrulega burtið frá því, við ætlum að fara í þá eftir þetta graf sem þú gerði, sem er náttúrulega bara algjör bara snillt, sko, en veist, við erum búin að vera að díla hérna bara við, sko, bara eitthvað skaftárelda og móðuharðindin og hungur og svo voru danir og veist, þetta búið að vera alveg hellað ástand skiljum, og svo bara eitthvað heimstyröld og svo bara eitthvað dó allir fyrir þrítugt og kallinn alltaf út á sjó og veist, alkohól rosalegt fyllir í við erum svo mikil áfalla þjóð rosaleg, sko. og þessa kynslóðir kynslóðin sem elur okkur upp þú getur ekki líkt þessu fólki saman við í rauninni sko, veist, hvað ég að sjá bara hjá feðrum í dag sko. Nei. Veist, nú þú inn í skóla og ég líka og ég menna ég ekkert að horfa saman veruleika og ég var að horfa þegar ég ekki í barnaskóla Nei, þetta sko. Er alltaf að veruleiki veist, ég varst að pappi hafi verið viðstættu fæðingu nokkura sínum börnum og það verið ekkert á illum ásetningi það var bara fáránlegt Fattaru, þú getur actually bara fellt tár Já. sem er náttúrulega bara bú Já, þú veist, þannig að við erum náttúrulega bara afsprengi þessa veruleika, sko. Þessi veruleika. Og svo erum við aldrei upp bara hjá einstæðum mæðrum, bara í 50% og þú veist, þeim er náttúrulega líka basically oftast hálf hellað. Þú veist, því pappin er ekki, sko. Já, auðvitað er náttúrulega best fyrir börn að aðlæst upp við báða foreldra, hvers kyn sem þið eru. Nákvæmlega. Já, það er bara þannig. Og áherslutnar eru ólíkar og þetta mótar allt líka. Pabbarnir voru náttúrulega mikið heima líka, voru sjónum og hérna í allt eru þessi vinnu. Drafjörg í bú, konundna meira, safnarar og sauma barbífötun og svona. Já, mitt. En það er svo hættulegt,
sko þetta með að eins og við tala karlmennskuna áðan sko hvað hún er það karla þor ekki að stíga fram, þor ekki að segja hvernig líður og svo leis þetta náttúrulega veldur svo mörgur sjálfsvíðu Já, já, og það bara sjálfshatri sem að svo endurspeglast svo bara já, út Já, sko. Algjörlega, því að þetta að mér eitt af því sem, hana, sem feminismin vill breyta því að við erum fyrsta til að stíga fram og trúa þólendum á öllum kynningu sko. Við erum aldrei staðið eitthvað staðar og hlegið og geiri ekki svona magna söguna hjá okkur um daginn já. Og hann einmitt, ég var í stuðnings stuðnings hérna yfirlýsingu feminista við því viðtalið, okkur fastur svo leiðilegt að hann hafi orðið fyrir einhvers konar öru raunveruleika en að fá stuðningur á feministum. Það alltaf bara upplifum hversu eins. Já, algjörlega. En það einmitt, ég bara legg mig í líma við það að trúa þólendum, hvers kyn sem þeir eru. Já. Algjörlega, mér langar að halda aðeins áfram með þetta á eftir, sko. Já. Því mér finnst oft viðbrögð, já, veist, ég alltaf bara að skoða sjálf á mig, sko, og mitt svona mótfróa. Og veist, þegar þessi hluti fari í gang fyrir kannski svona aðeins fjórum árum síðan, Já. Svona þessi MeToo-bylting, sko, ég upplifa alls konar móðþróa og ég ennþá að sjá og upplifa þetta í mörgum af mínum vinum, sko, og gríðarlega mikinn, þannig að mér langar að fara aðeins í það á eftir. Já. Sko, það, þessi grein sem hún last, veist, af hverju skrifar hana, hvað það sem færða til þess og, sko, ég sé að, við, mér langar að fara aðeins að söguna sem ég sé að þú ert aðeins búin að kortleggja þessu grafi sem þú birtir með pislinum þá sagan og í samingi við skilgreint feðraveldi hvað eiginlega búir í gangi, hvað færði til þess að þú getur alveg verið stolt á þessu nei þetta magna, þú veist, við náttúrulega ég veit ekki hvað þú hlustar á þáttina sem við tókum við Kristínu Amilíu alveg svo, það eru hérna erðasindin Og það sko hvernig sko 63 konum þær voru rauninu bara teknar á lífi hérna á Íslandi á okkur tímabili fyrir það eitt kannski bara hafa verið nöðgað af feðrum sínum og, eða batnað af frændum sínum eða hvað veit ég skilur. Og sem er náttúrulega bara á heima þarna á þessu grafi. Já, já, algjörlega. En það er fullt í viðbóð sem áttu heima á þessu grafi, það komst ekki fyrir. Og hver er sagan á bakvið greinina sem svo skrifar og hvað færði til þess að kortleggja þetta svona? Það nefnilega, ég náttúrulega blaðamaður og finnst gaman að kafa í hlutina, fyrst og fremst. Og kveikjan að þessu var eiginlega bara það sem kemur einna í restina þegar fólk leggur svo miklu áherslu á það, nú eru kallarotni hrættir. Já. Og þá var ég eiginlega bara... Núna upp á síkasti. Já, bara frá, eiginlega frá MeToo, þá bara urðu allt innu karlar og margar konur líka hrættar karla. Já. Og ekki bara, hann að ég sé bara bæði kyn í öllu, sko, en ekki hrætt bara að, sko, hrætt við þá ógna vera ráðist á þá, eins og konur hafa verið hrætt af þeir, eða miðspeitingu eða eitthvað svoleiðis. Heldur hrætt við að vera afhjúpaðir, hrætt við að missa vinnuna, hrætt við að missa sponsora, og mér langaði svolítið bara, heyrðu, nú, hann að byrja ég, frá landnámi, til að byrja eitthvað staðar fyrsta sem þetta í hufa aftökur í Drekkingarhyl sem að var náttúrulega urðu ekki eins margar og fólk heldur, að ég mislis ég lærði líka í þessu og ég hafði sambandi vinkonu mínu sem er þjóðfræðingur og aðra sem að þekki vel inn á hérna, þjóðveldisöldina og fekk bara rætti bara við römmu þetta gaf mig bara alla í þetta og hafði svona styrstu útgáfan á öllu sem að gerist það á svona tíma til að endurspegla í raun og veru svona ógnina sem að stafaði af öllum umhverfi og lífi hverna frá landnámsöld. Og ég komst einhvern veginn, þetta var svo stór merkilegt að fletta þessu upp og að þarna er raun og veru, það er eitthvað skonar völd í gangi, það sem að eru, þú veist, það eru biskupar á tímbil, það er konungsvald og svo vera siðaskipti og það er einveldi og svo er, við restan tímabil og þjóðveldi svo styrningaveld og allt þetta. En það er svo margt sem að átti sér stað í ykkur nokkur hundru ár og hætti svo, þá komi öðruvísi ofbeldi í kjölfarið. Og í raun og veru er svo magnað því ég gerði þetta, átta mig svo á því að afmörku kynferðisbrot bara urðu aldrei refsiverð fyrir 1940, sko. Sem er rosa.
sem er rosalegt. Og kynferðisofbeldi í sko nánu samböndum er það ekki ólöglegt fyrir 2007. Já. Og ég tek mér þess eftir þessu, það þótti bara náttúrulega þess að þú talar sem frillulíf. Já. Og bara mjög eðlilegt og bara slætaði bara fínt hjá fólki. Já, já. Þetta bara ambátti. Ekki það, það hefur eflaust vakið upp sko tilfinningar einhvenna. Þetta, veist ég, náttúrulega þótt að eitthvað viðgangist og fá að viðgangast já. Þá þýðir ekki að sko vantraust og afbreiðisemi og tortryggni bara eitthvað sé ekki á markaðan sko. Þetta eru samt sem að tilfinningar sem að ein konur þessara manna hafa þurft að upplifa. Já, já, algjörlega og það er ekki endilega til margar sögu, persónulega sögu frá þessum tíma. Nei. Þetta er bara svolítið, þetta er fengið úr svo rosalega mörgu einhvers konar munnmæli, einhvers konar doktorsritgerðir á alls konar sem ég sem að ég krukkaði í hérna til þess að finna þessar upplýsingar. Sko. Það er þarna tímabil, það sem að nú mann ég þetta ekki smáðurum, en það sem að það þótti bara eðlilegt að lána dætur sínar. Já. Bara sjö ykkur sjóreknir sveittir úkstlega kalla, bara setur upp í rúm hjá dætrunum. Já, og, ekki, og þetta var ekki einu sinni viniðin reyndilega, ekki það skipti neinu máli, sko, en þarna voru dætur bara lánaðar til að það var hlýjónum og aðeins meira, sko. Já. Og svo bara eru það róléttar og já, veist, og barnið bara, mögulega bara borið út. Já, eða bara ránkværa eitthvað eða hvernig sem þetta allt var já. Þessum tíma. Þetta er nefnilega sko samþykki feðra eða afskiptaleysi, sko. Mm-hmm. Þetta var bara, annarkvort var bara ekki, fóru bara uppi til þeirra eða það var búið uppi til þeirra. Já. Það var bara ímist, sko. Þetta er mjög dimmt. Þetta er mjög dimmt, sko. Já, þetta er svo mjög langt tímabil það sem allt er dimmt. Og er einnig bara allt tímabilið sem við erum að upplifa hérna bara sem Íslendingar. Já, sko, þetta er svo góð dæmi sem kemur alltaf með bara allt sem við erum búin að glíma við bara sem þjóð. Já. Þeina, að móðu harðindin og sko allt í því og svo líka bara að hafa fleiri flensur komið yfir heiminn heldur en bara COVID núna. Við vitum það alveg, þú veist, spanska veikin og ýmislegt annað. Þannig að það er alltaf eitthvað sem reynir á okkur, sko. Já, en áföllin náttúrulega, þú veist, þótt að við séum áfallafjóð, þá þýðir það ekki að, sko, að kallmenn hennar bara, sko, bara í gegnum aldirnar eigi að vera bara skertir í rauninni bara samkennd í garð kvenna. Nei, mjög áhugavert, já. Þú veist, þannig að sko, áföllin rauninni, sko, þú veist, afsaka það og framkalla það ekki endilega, þannig að það er eitthvað annað í gangi, sko. Já. Við erum alltaf komum eitthvað stöða frá, við verðum ekki, Íslendinga verður ekki bara til í vakúmi, bara plupp, þannig að það er eitthvað sem við erum, og þetta hefur eitthvað með völd að gera, eins og talaður þetta er kirkjan og hérna. Biblían er ekkert neitt sérstaklega feminísk. Nei, einmitt. Eða jafnbreytti sem, hvað sem er. En ótrúlega áhugavert að skoða þetta í þessu samingi, hvað sagan er ótrúlega löng og á hvaða tímum við erum í dag. Mm-hmm. En svo meðum við ekki gleyma því að við erum bara eitthvað hérna á Íslandi eða bara eitthvað, þú veist, eitthvað í Vesturlöndunum sem að eru einni, þú veist, þú ert ekki að upplifa þennan veruleika, sko, þú flýðu til Indlands eða til eitthvað þriðju heims ríkja, sko, eða Afganistan, eða hvað veit ég, sko. Nei. Veist, þetta er það sem við erum upplifað hér. Já, þetta upplifum við hér og svona að því nefnir, sko, bara meðan í manni var að lesa nýveri bara, það var rannsókn sem var gerð frá árinu 2018 á vegum Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar um ofbeldi, líkamlegt og kynferðisofbeldi. Og það var bara líkamlegt og kynferðisofbeldi, þá þessi rannsókn beindist að konum eða sem þolendum og voru eina hver fjórum sem hefur lent í þess konar ofbeldi og það var ekki stafrænt, andlegt, fjárhagslegt eða neitt svoleiðist og ekki kynferðisleg áreitni var ekki von og heldur þannig að það er talað alltaf að það sé eina hverju þremur sem að verður fyrir eitthvað alveglegur ofbeldi sem að markar. Já. Og þetta er 141 land sem að tók þátt í senni. Já. Já. Það myndist á Indland og Ísland hvað eru ólík sko. Einmitt. Já. Sko feðraveldi. Ég fór ekki eitthvað hans að spáði því. Og ég fór eitthvað aðeins að googla þetta dót, sko. Mm-hmm. Því að eitt er líka, sko, þessi vini mínir já. Sem fara bara á rönguna. Mm-hmm. Bara ég meiki kessa kettlingar. Og veist, þeir eru alveg bara ruglir þetta. Og ég skil alveg hvaðan þeir eru að koma. Svo var ég áttamum að einn í dag. Ég las eitthvað að grein núna bara eitthvað, það var í morgun eða eitthvað.
eftir hann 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 Þorstein Karlmennsku Þorstein og ég að lesa þetta og ég svona alveg ágætlega vel að máli farin og ég með smá svona athyglis brest ég skil bara ekkert hvað hann að segja Já, ég þeirri grein eða yfirleitt og, veist, og ég mjög oft okay. í þessari orræðu og því að sko, mér finnst oft bara allt svo hugtökin mér finnst þetta oft líka að vera svolítið breytilegt og það alltaf að koma nýjón í hugtök og mér hefða svolítið á tilfinninguna að maður nánast þurfi bara að vera akademikir eða bara mentaðu sem kynjafræðingur bara til þess að geta tekið þátt í þessar orræðu eða bara skilið bara hvað þið verið að segja Já. Og þessi stráka sem ég að tala við, þeir eru oft bara þetta, og ég ekkert eitthvað að dæma þá sem heimska eða vitlusa en veist, við erum að tala kannski iðnamenn eða gröfumenn eða það bara vinnandi menn og sem að bara eru bara venjulegir og góði gaurar en þeir bara skilja ekki hvað er verið að tala veist, þannig að mér finnst kannski svolítið vanta að fá þetta inn og kannski eitthvað konar öðruvísi tungumál Já, það náttúrulega svo misan hvort við erum föst í skilgreiningum eða hvort við erum bara með föst í tilfinningu fyrir ástandinu Já. Þurfum ekki alltaf að skilgreina allt við þurfum ekki alltaf að finna alls konar Þurfum við þess ekki? Nei, þú veist, maður veit alveg hvað, sko, ofbeldi er ofbeldi og við vitum alveg að það á geta beita ofbeldi. Margir sem búin að eiga erfitt með feðraveldis orðið, það alltaf að horfa orðið faðir en svo fólk búin að nota orðið móðursíki gegnum aldeirnar og ekki hafa konu hverta undan því. Nei. Það eru meira minna að segja að vera mjóðusugar. Já, en þetta kannski orð sem að ég allavega myndi ekki nota í dag, sko. Síki líka. Já, feðraveldi, sumum líður betur að heyra forfeðraveldi þá það fjarrir þeim sko Já, því ég fór að googla þetta, þá kemur í ljós allt svo patriarki og það einhvern veginn tengingin, patriarki en svo þegar ég fyrir að skoða þýðingu orðsins patriarki, þá í rauninni það bara þá það bara samheiti yfir bara almennt alls konar félagslegt kerfi Kynja kerfi líka notað yfir þetta Meðal annars, þannig að veist, af hverju veist, og ég fór eitthvað að spá í þessu allir þetta sé annars staðar í öðrum í útlöndum Ætli þetta sé notað alls sem feðraveldi, hvaðan ætli þetta komi? Þetta náttúrulega Grikkin notuðu þetta fyrst. Já, og patriarki. Já, það sko, ég raun að veru, þetta er eitt af því sem ég var að grafla í áðunni gerði grinna. Já. Og af því það var svo mikið tala feðraveldi og ég vildi átta mig, og ég alltaf að reykast í hérna víkra. Allt í lagi. Þá það í raun að veru, að því ég var að sjá svo ofta að fólk bæði karlar og konur eru viðkvæm fyrir því að sé bara nota svona fallegt orðið svo faðir í ykkur svona neikvæðan tilgangi. Já. Að það sé frekar ykkur svona tilfinningarlega rök á bakvið í stað fyrir að hugsa þetta, hvað er að meina með, hvað er á bakvið þetta án þess að horfa orðið per se sko. Já. Það er bara þessi völd sem að biskuparnir, víkingarnir, whatever, höfðu gegnum tíðina og eru svolítið svona gegnum gangandi í gegnum söguna. Mm-hmm. Það er bara það sem við verið að tala um. Mm-hmm. Hvað sem fólk við kalla það? Ég gerir mig grein fyrir því. Mm-hmm. Og en svo spyrir ég, er ég hérna pæling? Þetta eru alls konar svona pælingar. Veist, hafa mæðurnar eða konurnar, veist, þar, veist, hafa þær ekki líka vald sem þær þurfa eða eru bara að virkja. Því að ég er ótrúlega vel giftur. Já. Þrátt fyrir Robert. Að... Ég búin að skýta upp á bak alveg oft og bara upp fyrir hálsmál oft og tíðum, upp á sko, upp á þak í mínu hjónabandi með alls konar djöfisins látum og dólgshátt. Mm-hmm. Og hérna, og hvað veldur því að hún sé ennþá með mér, ég veit ekki, jú, ég veit alveg. Ég ætla kannski ekki að fara inn á það, en hún myndi ganga út ef ég myndi ganga þannig yfir hennar mörg, sko. Já. Því það er valdið sem hún hefur og það er valdið sem hún hefur tilengar sér, sko. Hún kann að setja mörg og þú virðir hennar mörg. Já, ég hef ekki alltaf gert það, sko. Nei. Alls ekki, sko. Ég hef alls ekki alltaf gert það og hann að, og svo erum við náttúrulega bara manneskjur. Stundum virðum við ekkit mörg hos annars, bara görgum eitthvað umhvert annað bortið og eitthvað glinda að loka ostpokanum, whatever, skilur við. Veist, þá er ég ekki að virða mörg konna mínar. En, sko, aðalega dreymtulega að fólk fatti hvenær það veður yfir og særi því þið hafið svo mikið vald konur hafa gríðalegt vald um mönnum það? Þetta fucking grínast, já algjörlega
því í botna grunn á neikvæðan hátt. Nei, ekkert endilega neikvæðan, þú veist, því í botna grunn þá erum við rosa mikið bara hér. Strákur með tár. Skilurðu? Við erum bara illa upp aldir, búnir á því, hræddir og óöruggir í engum tengslum við það bara hvernig okkur raunverulega líður. Og við bara þrýstum þessu drasli neðar og neðar og neðar. Svo kemur feminism og hann vill bjarga þessu. Já, einmitt. Því hafi massa vald. Það það sem ég sé og það það sem ég veit. Við viljum gera heiminn betri. Já, en getur þetta... Það stundum að breytingar hafa stundum ber með sér einhver átök og það alltaf að... Já. Að því að það ekki allir, að skilja ekki allir á sama tíma, sko. Nei, því eins og þú sagðir á hann, það líka verið að díla, sko, í þessari byltingu við... Þú veist, áföllin og það átbörst. Algjörlega, alls konar tilfinningar. En heldur þetta getið mögulega haft einhvers konar alls og bakslag? Bakslag þá hérna fyrir... Ég sko, getum við verið í sömu spórum gagnvart ofbeldi kvenna, þá kannski mögulega andlegu gegn kallmönnum eftir 100 ár? Nei, við erum bara öðruvísi að gera það. Þess að við sagði við Pútin eða var ekki kona, það var ekki stríð. Nei, en ég tala við nokkra og ég fæ stundum þessa spurningu. Sko, því það alveg klárt að kallmenn beita konum meira ofbeldi heldur en konur beita kallmönnum. Það er eins og það er og það hefur kannski með eitthvað líkamsburði og eitthvað mikið testosterón eða árásakitni, hvað veit ég. En ef ég spyr fólk, hvort heldur að konur að kallmenn beiti gagstaða kynið meira af andlegu ofbeldi. Og þá fæ ég alltaf sama svörin, það eru konunnar. Ég fór að spá í þessi dag því ég líka vinn í skóla og ég sé að strákarnir eru að fæta og ég sá svona fætun daginn og það sem ég bara alltaf inn áttaði með á því, þetta var milli tvekja drengja og einn kemur frá mjög svona akademisku heimil og með orðin á hreinu. Já, svara fyrir því. Hinn kemur svona kannski svona fluttur svona aðeins frá útlöndum, hann er ekki alveg með íslenskun á hreinu en hann er með líkamspáveri sko. Þannig að sko þessi frá akademiska heimilinu beitti orðunum gegnunum og niðurlægðan og beitir hann andlegu ofbeldi og hinn gaurinn, hann hefur rauninni ekkit annað heldur en ofbeldið en í rauninni þeir eru að átbörsta nákvæmlega sömu tilfinningu og ásetningurinn er svo sami sko. Já, bara ólíkar að þeirra. Fattar við, þannig að eru, getum við verið að horfa upp á í dag eða og áður eftir að gefa bakslag, að konur eru þá bara almennt fannar að beita kallmenn andlegu ofbeldi í þessu samingi. Ég spyr, sko. Já, ég bara, þú veist, engin spurningastalega, sko. Það er hérna, mér svo gott að heyra bara pælingar sem mér hefur getið átt við. Nei. En það er bara að þeirnu góða, sko. En ég held ég get alveg tekið undir það að sko, konur beita örugglega meira andlegu ofbeldi hennum karlar yfirleitt gagnvart konum og körlum af því það eru meira í því svona mentali dótuneldur en fysikli sko. Það eru ekki að slást og klára máli sko. Þær eru svona langdregnari og þær eru að þú veist baktalandi og þessi pakki sko. Mjög veist kona mín náttúrulega miklu gáðar en ég til dæmi sko. Já. Eða svona hún það vald. Já. hún er einhvern veginn betri í þessu en ég. Já, ertu ekki ánægð með það? Fyrst það ekki góð tilfinning? Jú, stoltur. Ég geggja vel gestur, hún líka geggja vel, við getum komið inn á það eins og eftir. En þarna, já, fyrir ekki það. Nei, það er algjörlega, sko, andlegt óbeldi, það er eitt af mikilvæga sem er að koma núna upp í þessari umræðu, í þessu, náttúrulega, í MeToo, er hvað andlegt óbeldi er og hversu, af því það er líka til náttúrulega baráttuhópu gegn ofbeldismenningu á Facebook sem tekur á öllu ofbeldi. Þar er fólk búið að stíga fram og segja frá andlegu ofbeldi einu og sér. Því þetta skilur ekki eftir sér svona beina svona augljósa áverka heldur sko. Nei. Og þetta er svo lúmst. Einelti er til dæmis langa oftast andlegt ofbeldi. Já. Og 8 ára einelti eins og hjá mér. Já. Þetta er náttúrulega bara ruddi heila brautina sem að allt ofbeldi fór á. Sem ég þurfti svo að tæma 2020. Já, einmitt. Já. Þannig að það er hérna ofbeldis rásin í heilanum, hún eitthvað neður svona, hún geymir ótrúlega margt. En heldur að við eigum ekki eftir að, þú veist, þetta er náttúrulega rosalegt ástand sem við erum búin að vera í gangi, við erum búin að upplifa hérna litla Íslandi, sko. Já. Þú veist, vinir okkar, bara menn, bara hérna í kringum okkur, já, bara, eru bara,
bara gripnir, bara bókstallega oft á tíðum, bara með buksurnar á hælunum, sko. Og þetta snertir okkur öll, sko. Já, já, og ég þekki fullt af þolendur líka. Já, já, auðvitað. Við þekkjum öll þolendur og gerendur, hvað sem meinti gerendur, dæmdi gerendur eða hvað sem Já. Þannig að á svona litlu landi þá náttúrulega þetta allt rosalega erfitt. Maður skilur alveg líka aðstandendur ekki tilbúnir að kyngja því bara strax eða einhverju sem að þekkja fólk bara af einhverju góðu. Nei. Og það þessi afskrýmsla væðing sem svo hluti af þessari mítubylgju því að það verið að benda á það að það bara alls konar fólk sem beitir ofbeldi. Í valdi sínu eða í fræð sinni eða eitthvað misnota stöðu sína. Eða af óöryggi sínu og ótta sínu. Alls konar. Það bara alls konar sem veldur því og, og það það sem verið að vekja athygli á því að þegar MeToo byrjaði 2017 þá var lagt lögð áherslu á vinnustaði. Þá Harvey Weinstein var náttúrulega eitt stór vinnustaður. Og svo var áherslan á vinnustaði á Íslandi. En bylgja núna miklu meira að vera að leggja áherslu þá bara kynferðisofbeldi í nánum samböndum. Já, já. Og af hendi þeim sem að fólk treystir. En heldur að það sem ég ætlaði að koma að með þessu, heldur þetta sé ekki að hafa alveg gríðalega mikil áhrif á í rauninni hvernig við erum að koma fram við hvort annað. Og þá er þessu tilhildi kannski á ég við meira bara hvernig veist, að bara veist, að það er bara verið að bitslappa hérna bara menn, bara boys. Brjálaða kansellingar. Bara, veist, halló, veist, bæði bara beint til þeirra sem og til þeirra kallmanna sem kannski ekkit endilega er að beita sjálfur óbeldi en að vera með árvökul augu og vera vakandi og spotta þetta drallt sem í kringu þá sko. Veist, þannig að ég lendi bara ekki í einhverjum heitapotti og ég bara eitthvað bara enda bara eitthvað að vera svona smá meðsekur í staðis að standa upp og segja bara boys, þótt að eitthvað sé að samþykja hérna eitthvað gjörning er eitthvað skrítið. Þá er þetta bara algjörlega totally off sko, því þessi stelpa hana, veist hún yngri en dóttu þín sko sjáuði ekki henni líður ekki vel já, það er svo annað maður sér það kannski ekki alltaf en þetta er bara svo algjörlega út kú í rauninni, sko bara út frá hérna aldursmun sko Þótt að sé ekki nema bara það, sko. Nei, akkurat, góða punktu. Nú ég á svipum aldrei og þessi kalla. Þeir eru kannski aðeins eldri en ég. Ég þekkti, eða þekki enga þeirra, tökum Nei. Fram. En særu mig, ég og þrjár vinkurum mínu að sjöfum bústaði eitthvað staðar og ég ætti viðhald og hann kæmi þarna tvítugur og við ferum að búti í rassinón og ég... Já, ég sé þetta, ég get alveg vel séð þetta fyrir mér inn á einhverjum klámsýðum. Já. Akkurat. Það eitthvað sem getur komið inn og líka eftir. Ég held að þetta verið langt viðtal. Ertu nokkuð að flýta þér? Nei, einmitt. En ég... Sko, þú sér þú góður. Þú sér þú góður. En heldur þetta hafi ekki sko, afgerandi áhrif, heldur þetta breyti ekki samskiptum okkar? Ég held á... Að þessi 0 tolerance fyrir bullshiti. Jú, það akkurat það sem að gerast meira. Sko, við erum að læra á mjög harkalegan hátt hvað við þurfum að breyta samfélag. Mjög fljótt og hratt. Já, og heldur þetta að náu svo ekki... Svona er þetta ykkur balans. Já, en þetta virðist, það er klögun í gangi og afhjúpun, þetta gamall að synda, en svo líka verið að valdefla. Það er nefnilega felst... Og upplýsa. Já, valdeflingin náttúrulega þegar gerendur brjóta á þolendum þá takaði valdið af þeim Já. Og það getur verið alveg mjög langur tími sem að líður þangað til að þolandi átt að sjá því en hafa verið beittur ofbeldi og ég hugsa oft til allra svona síðmiðaldra elsku kvennana í kommentarkerfunum sem verja þjóðþekta menn eða hvert sem á þess að vita þekkja á persónulega og rakka niður þessar konur Þetta eru oft konur sem að glíma við eigin sársöka þegar það átt að segja á því að það urðu fyrir eitthvað svipu eða það var ungar. Ég get ekki verið reyð við þessar konur, ég sendi þeim alltaf ljós. Af því að ég held að marga sum að segja með þess að þetta gerist nú oft í gamla að ekki var maður að væli við eitthvað svona. Þú veist, maður ítti þessu bara frá sér og sparkaði pungina, það er bara komið eitthvað svona og gera lítið úr sársöka þolenda sem að stíga fram. Já, og svo heyrir líka, sko, veist, saklausun sekt sönnuð. Já.
En sko, svo ég heyrði ekkert tíma tölfræðina sko sko tilfelli það sem að einhver ásakaður nauðgun sko þá mældist tölfræði sko 10% það sem að þolandin var að ígja eða segja algjörlega ósatt. Já. Sem að náttúrulega segir okkur að þarna líkurnar á að þolandin sé að segja satt eru náttúrulega bara afgerandi. Já, afgerandi, já. Það hefur held ég ekki komið af þeim sem að hafa verið hvergi, voru þeir 40 og eitthvað kallar sem tekna fyrir stundinni, allavega eitthvað sama tekt þar freir. Það hefur engin þeirra nema Ingo í raun og veru bara sagt opinberlega bara ég ekki opildismar, ég gerði þetta ekki sem ég sakaður Og, en það er engin verið sökuð að hafa farið með rangt mál sem að steig fram, sko. Nei, en þessi mál, hann slag kannski þessi mál eru mjög ólík mörg hver og ég þekki svona aðeins inn í eitt tilfelli þarna, það sem er mjög deilt upplifun já. Þessar einstaklinga sko, þannig að það getur verið alls konar en já sko þá kemur hérna pæling sem ég mann ekki alveg hvernig kemur, það er sko það er kannski þessi balans sem við erum að tala þurfum ekki kannski að komast inn í algjöra einingu þetta sko Já, hvað þetta varðar og hætta þessari djúpgrónu kynjaflokkun. Þetta ekki stríð. Nei, einmitt. Veist, og ekki takmarkið einhvern veginn að eyða í rauninni, þurfum við ekki að fara að eyða öllum þessum undirflokkum, kannski mennskunar, getur maður sagt. Mm. Þetta þurfum við þurfum að tala svona saman. Já. Við þurfum að gera miklu meira því. Já. Og ég vona... Því það ekki einu svona hættulegt, sko. Nei. En ég er samt búin að vera mjög kvíðin því að, hitta, að fara inn í þetta, sko. Já, og mér finnst mjög fallegt á að viðkynna það. Já. Af því að hérna, ég var líka mjög kvíðin þegar ég hitti skopp og skrýtlu það var öðru þessu kvíði en... Nei, ég viðkynnti alveg fyrir því að líka ég kveiði pínu, ég náttúrulega mjög vöna að ræða fréttir vikunar eða eitthvað svona sem fjölmjölum að mæta í alls konar svona tala eitthvað alls konar svona út frá þekkingu og jú, ég fari í viku viðtal og talaði áfulli mín og allt svona en hérna nú er ég alltaf að fá platón sem verður empath og mér leiði small talk þú veist svona ég vil alltaf fara á dýftina þessin líka bara hlakka svo mikið til en við erum eiginlega bara, ég svolítið fegin að viðtali var ekki fyrr að því við erum eiginlega svolítið bara kynnast þangað til núna já, algjörlega það sko. Miklu betra núna heldur en hefði verið strax fyrst já, algjörlega sammála því sko já. Þetta alveg búið að vera bara þroski og ég var síðast bara að breyta handritinu fyrir 2 klukkutímum hérna bara sko, nýr í laugum með próteindrykki minn sko. Herðu, all right, sko Þú skrifar hérna, já. Á grafinu mínu sést, já, við vorum meðlega komin hérna, svolítið hérna. Jú, ég ætla að lesa það. Á grafinu mínu sést að íslenska feðraveldið hefur verið við líði í anda menningar hvers tíma allt frá landnámi. Það var ekki fyrir en eftir aldamóti 1900 sem skörungar hófu að rófla við eftir 1000 ára undir okun sem gjarnan einkendist af ofbeldi sem samþykkt var að samfélaginu. Þegar konur fengur loksins sinn fulltrú á alþingi 1922 hófst ekki aðeins barátta fyrir jafnrétti heldur hún leið gegn menningarlegu ofbeldi hvað því skammstöfunin ThotMT Þar með talið kynferðisofbeldi. Þannig að sko spurningin út á þessu kannski er þessi tímabil endurreisna sem hófst aldamóti 1900 því að ljúka hérna í þessum vestræna heimi Eru við að sjá breytingarnar og stöðuna sem er raunin þetta allt snerist með tilkomu MeToo? Sko, ég veit ekki hvenær endastöðin verður. Við náttúrulega eigum öll eftir að fara á þetta samtalsról, sko. En með réttindi, ég voru að tala út frá því, sko, baráttu málin sem að hafa verið í gegnum tíðuna og svona, þá förum kannski meira inn á það eftir að nauðgunamenningin og klámvæðingin er svolítið bakslag í þessari baráttu. Já. Það er stórt bakslag og það heftir og hún er bara eflast, sko. Já, algjörlega. Og sem að helst í hendu við náttúrulega byrlarinnar og meðan dómskerfið hefur ekkert við því og svo framvegist. Þannig að það er helsta ógnin í dag eins og ég kemur líklega fann mig greinvinnin líka. Það er nauðgunamenningin og klámvæðingin sem að mun svolítið vera raðahendur nýja sig, sko. Já.
Þar koma skólarnir inn í og foreldrar. Sétt, hvað mér hlakka til að fara inn í það klám. Ég var með, já, ok, ég fer inn í þetta þér. Ok, sko, því að sko, það hefur mikið verið talað svona þessa svo kölluðu, og ég segi svo kölluðu, dómstólagötunar. Sko, eru þeir að taka við sem eðlilegt viðbrað við brestum innin hins hefðbundna dóms og já, löggæslu kerfis í þessum málaflokk. Alltså við erum búin að vera í þessu geranda vænu dómskerfi og löggæslu kerfi líka. Veist, er þetta ekki sko er þetta ekki bara komið í raunni bara sjálfvirt sem þarna bara af brýnni þörf. Jú. Og hvernig er þetta útvíða þetta og gera þetta actually að einhverju sem er raunverulegt og getur mögulega fært fólk til veist, hvað veit ég, eins konar sátta eða eitthvað svona sátta meðferðar eða Já, ég sko helsta hindrun þess að það hægt að nota sátta meðferði sem náttúrulega besta sem var hægt að gera bara í alls konar tilfellum mm-hmm. það náttúrulega að bara að myndi gerendur eða gerendur viðurkenni hvað þið gerðu Já. Það einhvern veginn það svo mikið efsökunarbeinum, sko. Já. Það bara ef ég hef gert eitthvað að byrst í afsökunar. En þarf aldrei að taka til þess að upplifun, sko, tveggja einstaklinga getur verið bara svart og hvítt. Jú, það getur verið í einhverjum málum, jú, algjörlega. Ég ekki að tala kannski eitthvað gróf nöðgunarmál, en í einhverjum svona málum, sem ég bara svona, what the fuck, skilur, ég bara ekkit alveg að heyra hvað þú ert að segja, sko. Nei. Einhverju fatt ekki að þeir voru bara dónar og svo framvegi, sko. Já. Svona. Því þetta snýst allt með eitthvað mörk og skilgreiningar fylgjöð. Já, já. Það er það orðið svo sem er alveg í byrjun og aðeiklisbrestinu líka mín megin, sko. Mm-hmm. Þú fórst að tala út frá Ég segi hérna, það sko hefur verið talað svo kallaða dómstólagötunar. Dómstólagötunar, já, einmitt, það var það sem ég var að datta eins út. Mm-hmm. Sko, Dómstólagötunar, það svolítið mikið talað þá aðalega gegn gerendum. Þeir eru náttúrulega, en dómstólagötunar endurspegla svolítið. En þeir eru settir af þólendum. Já, þólendur stíga fram yfirleitt með nafnlausa sögur, mm-hmm. nöfnum jú, örkvist að kvísla, en það eru fjölmjöla sem að nefna eða, mm-hmm. eða gerendur sjálfur. Mm-hmm. Og það ekkert meira vald í höndum þolenda heldur en það. Svo tekur bara samfélagi við sem náttúrulega bara kommentakerfið og fyrirtæki, spónsorar. Sem gatan tekur við. Já, mm-hmm. það bara að því að dómskerfi virkar ekki betur, sko, þolandi getur ekki borið ábyrðað í hvað samfélagi gerir í framhaldinu, sko. Nei, einmitt. Þolandin bara búin að nota sér plattform og hefur rétt á því að segja frá og þeir hafa yfirlt. Það ekki margir sem að nafngreina, sko. Nei, þetta mjög áhugaverður punktur, sko. Aðskilja þetta tvennt. Altså aðskilja sko þessa opinberun og svo viðbrögð. Já. Því það ekki þolandinn ber ekki ábyrgð á því. Nei, einmitt. En það sko ef man getur helst horft á til dæmis kommentakerfin út allt, það svona maður sér svolítið dómstólagötuna þar, maður veit ekki hvað gerast á kaffihúsum og nei kaffistöðum og svona vinnustöðum og svona. En það allur gangur á því, þeir skiptast alveg í hópa með eða móti. Mm-hmm. Þannig að það hallar ekkit á annan hópin meira heldur en hinn. Heldur þetta sé ekki komið þess að vera? Svona Því ég er mjög erfitt með að sjá þetta bara eitthvað svona hverfa. Svona dómstólgötunar Já. Þessa umræðu. Það komið bara massist plattform. Nú séð nú hérna, veist, Eddu Fallag sem að hérna já og ég vil bara segja mikið af mínum eða mikið af mönnum sem ég þekki þeir bara, þau fá alveg grænar sko. Já. Yfir henni og ég hef persónulega ekkit eitthvað rosalega ekki mynda minn mikla skoðunir inn á henni en mér finnst alveg mjög mikilvægt sem hún að gera en það líka þetta já ok, ég ætla ekki að fara þarna Mér finnst hún geggjum Já, hún örgulega alveg geggjum og þarna og væri gaman að fá hana kannski eftir henni hérna fúsi ef við treystum okkur til það var eins gott fyrir Davíð að mæta Hýta upp með mér og svo kemur alvöru Já, algjörlega En sko, nú er hérna eigin konur, alveg hlaðarpsátturinn hennar sem bara gerir út á þetta og ég náttúrulega bara sé á okkar, ég sé á okkar hérna hlustun og vinsaldum, alveg út á hverjum þætti per se, mm-hmm. vinsaldustu þættirnir er bara dramað, eða sársökin, mm-hmm. nöðgun, pynting, eitthvað sem er svona raunverulegt. Og margir tengja við. Já,
Já, það hlýtur að vera greinilega, annarkvort er það það eða að fólk sækir raun í eitthvað svona efni. Já. En það sem ég ætlaði kannski að segja, ein konur, hún alltaf þá búin að saman á svona stundinni, þetta eru einhverjum massíft plattform, sko. Mm-hmm. Þú veist, ég meina, er þetta eitthvað að fara? 365 miðlar eða sýni massa plattform. Já, já. Sem búið að vera bara, þú veist, það er sko... Þetta öll tegund fjölmiðlunar á einum stað. Mm-hmm. Þarna prentmiðl, vefmiðl og hlaðvarp. Stundin. Þú veist, það er, þetta ekkert óeðlileg sameining, sko. Nei. Bara alls ekki. Alls ekki, nei. En hérna, allt sem þetta fallega búin að vera að gera að gefa þolendum pláss mm-hmm. og plattform til að tjá sig óheft mm-hmm. og nefna aldrei nöfn. Nei. Og hún hefur staðið við það. Já. Þess vegna fólk eru bara að eiga við sig af hverju það svo illa við hana því að hún raun og veru bara hún að þetta hennar raun og veru fjölmiðlun mm-hmm. að veita þolendu plattform sem þau höfðu ekki áður Já. Það voru miklu fleiri dýraverðir í miklu meiri dýravarsla í fjölmiðlum áður, það komst ekki allir í svona viðtöl Nei, en heldur það tilvist hennar á þessum stað það sem hún nú tökum hana bara sem dæmi mm-hmm. ég meina, er hún ekki þarna bara af bara greinlega brýn þörf ég meina það myndast þannig bara í rauninni eitthvað stemning og eitthvað rými Já. Í samfélaginu fyrir einmitt þetta Já, það var vöntun á þessu Já, einmitt, það var vöntun á þessu Það var vöntun á þessu og það var bara eftir að komi ljós sko þegar allir sem er hann tóla fullt af konu sem þola hann ekki heldur þetta bara og alveg bara sem maður sér að styðja mm-hmm. við þá sem maður tala hann niður Já. En ég held að allt þetta fólk þegar það búið að eignast börn og sem verða unglingar og lendi alls konar þá á það eftir að horfa tilbaka og bara vá þetta var nöðsilegt fyrir þess að baráttu sko já. Því að hérna hún skýtur eins og hún fær líka á sig út allt konum er ekki blóta eitt enni það búið að blóta konum í gegnum tíðina alls konar eins og bara notar hún eitthvað orðalag segir ykkur að setjast niður og þegja eins og það sé bara eitthvað hræðilegt sko. Já. Eitthvað sem kallar að sagt upp hvern annan eða aðra bara Já, ég dáist alveg að þessi hugrekki sem hún hefur sko, það er alveg þannig Já og þarna... hún, eins og ég er að segja á, feministar eru svo margir, hún með þetta plattur hún aktivisti og feministi notar þetta, mm-hmm. hún að taka fullt af símtölum og spjalla við marga þólendur sem bara fara ekki neður eins í þáttin, ég þekki endur sko Já. Þeir eru ekki að endilega fara í þáttin hjá henni Nei, það endar ekki en, þar Nei, hún bara, hún því staðar Já, en hvernig er það það svona ein pæling Vist, heldur að þolandi hérna bara eitthvað staðar úr hvað veit ég, bara eitthvað 50 hæð í æsufelli, hérna bara inn okkur alkoholisku heimili mm-hmm. með einhverjum dörtbít pappa í hvítum væfbítar á hún jafn mikið sjens að komast inn á svona plattform eins og hjá henni eða eitthvað áhrifavaldur eða eitthvað sem er gullfalleg og lítur vel út og kemur vel fyrir ég meina, heldur þú að þetta fari eitthvað svona manngreinar álit? Ég held hún fari ekki manngreinar álit hún er sjálf innflytjandi sem misti mömmu sína, frekar pappa sína, ég man ekki hvort það var hún þurft að berjast fyrir sínu sko. Ég held að hún sé algjörlega með almúðanum sko. En ég meina líka bara svona almennt Já. Að sögurnar sem koma hjá henni eða frásagnirnar að það séu spanni eitthvað sérstakann hóp þá. Já, ég meina, er fólk eitthvað að nenna eitthvað að lesa jafn mikið eitthvað áfallasögu eitthvað bara úr fellunum eða eitthvað bara einhverjum luxus sumabústa eitthvað upp í borgarfirði eða hvað veit ég? Já, ég held að fólk með alls konar bakgrunn og æsku hafi einmitt farið í vitul. Ekki bara hjá henni, það er bara... Almennt. Já. Mm. Og einmitt... einmitt karlar sem að stígi fram og sagt frá alveg hryllilegum nöðgunum og allavega og hérna þurfti að ala sig upp sjálfur og, mm-hmm. og allavega sko mm-hmm. þannig að ég held að hún sé að hún þrýstir ekki að neinum að fara í vital sko, hún býður upp á þetta plattform ef fólk treystir sér til Við þurfum að fá hana bara hinga Já, ég bara mælu með þetta frábæ manneskja mm-hmm. og ég held að hérna þá skilu fólk sem ekki hugafar, hún svo yfirvegu, sko. Já. Þó ykkur blóti á Twitter, þá það ekki ykkur æsingi, það bara svona æ, þú veist. Mm.
Ég mælu með þig, ég mjög ánægð að sjá hana þína. Ég tek á því, ég var neyndi búin að senda henni friend request á Facebook ekkert hún ekki búin að svara því ennþá. Nei. Þú kannski samþykir hana ef þú ert að hlusta, sem ég veit ekki hvort þú gerir henni. En heyrðu, ok, eitt hérna líka, þetta svona gömul pæling sem ég var með og hérna, þetta var svona eitt af mínum svona, þetta var svona mínum svona snemma mótþróa. Mm-hmm. Þú veist, fyrir svona 3-4 árum, svona þetta var að byrja og því ég festist oft svona í orðum, sko. Það var einmitt verið að tala um þessa eitruðu kallmennsku. Ég var alveg fór á röngun, sko. Ég bara hátt girtur eins og Chuck Norris, bara eitthvað, þú veist, og búin að vera í svona kallægu smíða umhverfi alveg bara í 20 ár þar til ég fór að vinna í skóla innan konur og börn Brota játni í morgumatinn Já, algjörlega En þarna, það var að tala með þess að eitru kallmennsku og ég fór að fara allur í þessa skilgreiningar og rauninni hvað eitru kallmennska og ég sá það fyrir mér að eitru kallmennska rauninni ekki eitru kallmennska því eitru kallmennska ekki til það sem að eitru kallmennska rauninni að lýsa hún að lýsa skorti af kallmennsku Því raunveruleg kallmennska í rauninni, sko, það felur í sér eitthvað sem göfgar, eitthvað sem heilar og það hefur í sér kjærleik, sjálfskjærleik og kjærleik til annara og raunverulegt power, ljós. Og ljósið getur aldrei verið eitrað. Þannig að þetta skortur af ljósið, sko. Þannig, og mér varst vera að gera svo ljótt úr orðinu kallmennska. Já, með þegar bæti svo eitri við. Já, hann að ég myndi, veist, kannski spurningin veist, getur við, svona, við erum að fara í eitthvað svona skilgreiningar á orðum, getur við ekki frekar kannski verið að tala um skort á kallmennsku og kannski í þessu samingi þá sé ég að nú verið að tala um hann þarna Þorsteinn hjá kallmennskunni, nú hann allt inni farin að tala um eitthvað sem heitir jákvæð kallmennska. Mm. Þetta nýtt, sko. Mér varst það mjög röndar, mjög jákvæð. Ég sko... eins og ég nefndi á hann, ég dett svo lítið í skilgreiningar, ég hef alltaf svona tilfinningu fyrir hlutunum en mér frábært að hlusta á þegar skilgreint og fólk finnur orðið verið alls konar Því orð skipta máli, sko? Já, algjörlega orður álu og allt saman, sko, já. Það bara þannig Sko, ég skil eitraða karlmennsku þannig að hún skaðleg til dæmis þegar karlar telja þessi kettlinga væla opna sig mm-hmm. að tjá tilfinningar sínar, að sína ofur hlýju, taka utanum vinsinn á hans að vera drukkin. Þú veist, allt þetta sem að veldu því að það eins og þeir þurfa alltaf að vera, varbergi eitthvað þessum að passa svo mikið í stað fyrir að vera bara þeir. Karlmennska svo vítt hugtakt. Þetta sem þú varst að lýsa ekki karlmennska fyrir mér, sko. Nei, ok. Þetta skortur af henni, sko. ok. Já, það, sko, eins og við segjum, við skilgreinu karlmennsku, ég sé karlmennsku, það er jafn mikið karlmennska fyrir mér alveg bara svona miskeggja þegar mennur mér skegg og eitthvað, mm-hmm. svo karlmennska fyrir mér líka alveg hérna einhyrning og homi eitthvað staða, sko, mm-hmm. það líka karlmennska. Já. Ég horfa á þetta þannig að það ekki bara eitthvað eitt svona sem að þessi ég hlutverk og skilda karlmanna uppfylla eitthvað svona karlmennsku. Nei. Það bara fá að vera flæðandi einstaklega, bara mennska. Þetta ótrúlega erfitt einhvern veginn að ná utan með þetta. Þetta eitthvað svo alls konar. Kvenleiki, alltaf svona, þú ert ekki beint. Ég tala kven mennsku. Já, kven mennsku, jú, hann að kven mennska líka, hún alls konar, það alveg eins og ég tala trukkalessur og upp í ykkurar beauty queen sko og allt þess á milli og þetta bara, þetta fyrst og fremst bara mennska að vera breyskur og líka bara gera sér grein fyrir hvað að vera góð manneskja og hafa góð áhrif á aðra, mm-hmm. án að þurfa að vera ykkur stríði, án að þurfa að vera alltaf að stilla upp á móti hvort öðru kyninu, mm-hmm. þú veist. Ég algjörlega ekki þar, mér svolítið karlægt einmitt að vera alltaf að horfa á þessi stríð, mm-hmm. kynja stríð og ná þær þá ekki völdum eftir 100 ár. Já. Ég horf ekki á hlutina svona. Sko. Nei. Það bara... Og ég örugglega eins og marga konur eflist ykkur er kalla líka sorgættu vel eins og ykkur konur bara hjartalega sammála þér, sko. Mm-hmm. Já. Við erum einhvern veginn bara fólk. Vá. Wow. Sko, viðbrögð kalla við Me Too. Hver hafa þau verið? Og þá meina ég alveg kannski fyrstu viðbrögð og kannski til dagsins í dag. Hvað finnst þér það? Við munum eftir, sko, ég ætla að fara aðeins framar mm. eins og þegar Ólafur Skúlason biskup var ásakaður, við munum alveg eftir viðbrögðunum þá. Hvenær var þetta? 1994. Já.
þá bara 94-95 þá var það mjög gott dæmi sko. Já, þá voru þær bara, þú veist, biskup gat ekki gert svona hluti. Nei. Það var ekki séns og það voru bara það voru útmáðar sko. Sigrún Pálína, hún bara flúði land og svo fleiri svona Guðrún Ebba steig náttúrulega fram í mögnuðu viðtali og sagði frá sinni sögu það samt fólk að rengjana. En þetta í dag sumir en þetta það svona gott dæmi hvernig var tekið á móti frásögnum á sínu tíma. Svo kemur MeToo og eins og ég sagði áðan áhersla á vinnustaði og vinnustaðamenningu og allt þetta. En mjög langur tími samt þannig milli sko. Já, já, það gerist og maður man alveg eftir í fjölmunu svona einstaka viðtal sem hefur að segja frá ykkuru en til dæmis Guðný Jóna sem að var bjóð út á landi hvað ekki Stykkishólmi eða eitthvað og það var dæmdur nauðganan var dæmdur fyrir kynferðisbrot en bærin skrifaði undirskriftalista í og birt í fjölmiðli bæjamiðlinum að þeim mótmæltu þessum dómi og hún bara flúði, ekki bara bærin flúði land sko. Þannig eru við líka, það er kannski kringum aldamótin og svo les Þetta hefði aldrei flóið í dag sko. Nei, þetta er sem betur fer eru, ég sé stóra mun á 2017 og 2021 og 2. MeToo hvað fleiri eru farnir að trúa þolendum. Já. Það er eitthvað neginn að hoppa ekki strax á það. Að þetta svolítið erfitt viðfánsefni núna í þessari bylgju vegna þess að þetta bara góði gaur að staðaldri, vinsælir, virtir og bara alls konar fólk að bara erfitt með að trúa upp á, alveg svo að trúi ekki upp á og biskup myndi nokkuð tíma að gera eitthvað á sínum tíma. En þessi menn, þessi strákar, sko, þeir bara, þeir hverfa Já. Af sjónarsviðinu, eiga það er ekki afturkvæmt. Já, það er... Þetta er náttúrulega oft opinbera persónu, sko. Algjörlega, algjörlega. Sko, það er ekki mannréttindi að vera opinbera persónu. Nei. Alls ekki. Og vera fyrir augum þolanda eða þolenda sífellt. Þannig að þeir þurfa bara að fara að vinna í ísbúð. Eða eitthvað. Og þolandi mætir ekki þá, nei. Nei, það er sko... Þetta er svolítið, það er svolítið köllu núna eftir handriti fyrir þetta, gerendur. Einmitt, er það ekki? Já, en það hefur aldrei verið til handrit fyrir þolendur. Nei, einmitt. Það er alltaf bara, já, nú þurfum við handrit fyrir mynda gerendur. Ég sko, jú, handrit fyrir þolendur er náttúrulega, jú, ég er ekki kannski ekki alveg sammálaður því að sko, sko, ég verð fyrir áföllum á okkurinn tímpúndi, hvað sem þessi ég æskoð ekki, en svo bara á okkurinn tímpúndi þá verð ég náttúrulega átta mig á því að ég er Vist, nú tek ég bara sjálfum mig, ég 45 ára gamall og ég, vist, það eru aldrei að samþykja í rauninni það sem ég verð fyrir en ég orðinn fullur maður og ég ber ábyrgð á úrvinnslunni. Það er handritið, það þýr að ég þarf að fara að leita mig hjálpar og ég get gert það á mismunandi stöðum eins og þú fórst inn á henni í byrjun sko, með bara hjálp sérfræðinga hvernig sem ég fer að því, ég þarf að finna mína leið. Það er handritið. Það er eina valdi sem að þolendur hafa haft, það er að vinna úr Já. Sínum málum En er það ekki það sem við erum að tala um? Nei, raun og veru að því að það vantaði inn í það handrið þá raun og valdi sem þolandi fær og veist, gerendu komast alltaf upp með það sem þið gerðu þolendum. Já, þau komast upp með það. Þannig að þá fær maður að spáu sko, hver er allt svo þá er komin einhver refsing eða þannig, eða afleðingar. Afleðingar, já, og svona að vantaði yfirbótina við kenninguna á það hafi. En er hægt að fara fram á hana? Yfirbótina. Já, og viðurkenninguna. Það er allavega, það er sko... Er þetta knýjana fram? Nei, ekkit frekar en að gerundur heimta fyrirgefningu. Nei, einmitt. Þeir eru báðar áttir sko, hægt. Nei, maður þarf að byggjast fyrirgefningar og afsökunum miklu stærð orðheldur en fyrirgefningar að afsaka. Já. Að ég afsakaði þetta Vistu, að ég kom í búin að segja fyrirgefðu. Come on. Já, og svona eins og að gert í leikskóla eða grunnskóla. Það er nefnilega, það er ekkit æðruleysi eða auðmýkt falin í því að segja bara svona í byrsta afsökunum öllu sem ég hef gert í Facebook-fæslu. Nei. Það er bara... Því nú, ég get sagt er, sko, nú kem ég úr svona tólspor á einhverju. Já, ég líka. Þannig að þú þekkir þetta og alls og hvað var það raunin í 9. spor. Já. Það sem að gengist er við brotum og þá millilega laust, þannig að það þarf að ganga einhvern veginn beinti verks og svo er þessi klausaðan og svo framalega
sem það særi engan sko. Þannig að það er raunni alltaf sko, ásetningurinn að þú hlífir aldrei sjálfum þér en þú þátt að hlífa öðru fólki sem stendur þig næst eða bara öðru fólki bara almennt og handritið á svona níundaspori er þannig og ég segi strákum þetta oft bara hvernig ger ég níundaspor og þetta að þú mætir viðkomandi eða viðkomandi tilbúin til þess að hitta á þig og þú þarft að viðurkenna brotin Veist, ég á þessum stað hérna í dag og ég búin að sjá það í gegnum eitthvað ákveðna sjálfskoðun hvernig sem það að ég bara ég sé þarna brot sem ég framti á þér og þetta er eitthvað sem ég gengst við ég sé þetta, ég veit þetta, ég finn þetta ég finn skömmina af þessu og ég veit ég gerði rangt, ég gengst 100% við þessu og ég tilbúin til þess að gera allt sem í mínu valdi stendur því ég get náttúrulega ekki gert allt nei, nei. Til þess að bæta þér fyrir þetta brot sem ég búin að vinna á þér og svo önnur mikilvæg klausa og það að ég sem gerandi í einhverju máli ég veit ekkit endilega eða ekkit endilega, ég veit ekki hvernig ég á að fara að bæta annari mannesku upp fyrir brot sem ég framið á henni. Hún eða hann, þolandinn veit það og þess vegna þarf ég að spyrja viðkomandi hvað get ég gert er eitthvað sem ég get gert til þess að bæta þér upp Já. Þetta mjög svona einfalt clear cut forrit, altså þarna handrit. Já. Þurfum við að fara að sjá kannski meira af þessu? Já. Það þyrftu eiginlega allir að taka 12 spor, ekki bara sem í samtökum. Nei, nei. Í raun og veru sko. En þú getur líka farið Ég er meðvirkni megin sko. Já, ég skil. Hann að í Alanon, en hérna, sko, þetta verður alltaf að vera raunum svolítið á forsendum þolanda. Já. Fyrst og fremst. Og það má ekki vera eins og ótrúlega algengt þegar fólk komið í níundaspori og svo allt í einu pompar SMS eða Messenger request með skilaboðum það hæ, ég í níundasporinu og hérna til sig geti haldið með þurrum þá verði ég að byrja fyrir genið. Já, en þetta ekki rétt útfært níundaspor. Nei, ég þetta gert. Já, þetta bara, gert. Ég sá svona bara í fyrra dag, þú veist. Já. Það var ein sem að hún sagði bara þetta triggeraði mig svakalega, hann bara svona til þess að ég geti haldið mér þurrum þá verður þú að fyrirgefa mér Já, en þetta á báða bóa, þetta er náttúrulega líka í þessu tilfelli þá líka til þess að halda manninum þurrum, sko, því þetta hefur en þetta á báða bóa sko. En hann að setja svo mikið ábyrðin á þólandan þólandan á að halda hann þurrum Já, en þetta ótrúlega delicate og þetta krefst natni, þetta krefst Algjörlega Það handrit og handrit til, sko. Já, já, og það til dæmis mjög sniðut handrit sem væri kannski fyrir að byrta oftar já. Til að sýna fram og hvað það virkilega yðrast og sýna yfirbút og auðmygt. Og Því ég heldur kunnum þetta ekki heldur, veist, ég lendi í einhverju shitfokki og bara, veist, og ég fer bara í kerfi já. Í stað þess að fara hína leiðina, því það basically svo ógislega auðvelt. Já. Veist, já. Ef þú ert komin á þann stað og bara sérð bara ljósið því að veist, þessi setning, sko, sannleikurinn mun gera þið frjálsan sko. Og það er það, sem, það er það eini sjensinn sem ég allavega hef í þessari stöðu myndir ekki segja það? Jú. En svo kemur að því og svo getur upplifum hversu og eins verið bara mjög mismunandi algjörlega þá rosalega erfitt að vera að fara fram af myndum geranda að hann sé að koma og yðrast eitthvað sem að hann kannski upplifir að sé kannski einhvern veginn allt öðruvísi Nei, og svo eru eitthvað þólandi sem myndi ekki kæra sig bofsum að þið hafi samband. Sko. Það svo annað mál, Já. Þá þá bara að segja neitt ekki kæra mikið það. Akkurat. Bingo. Bara að hefur alltaf tækifæri til að svara því, sko. Já. Og þá heldur bara gerandinn áfram bara að vinna í sjálfu sér án þess að hafa fengið þessa fyrirgefningu, sko. Hann getur þó bara gert eitthvað, fundið eitthvað, Já. Fundið út úr því, eitthvað neinn, hvernig hann vinnur á því. Já. Þólandinn á ekki að hreinsa samviskuna hans. Já. En eins og ég sé þetta allavega svona í mínum heimi, sko, að fara tilbaka inn í samfélagið og sko og leitast eftir því að laga skítin sem maður búin að skilja eftir hér og þar hann hefur auðvitað með það að gera að það veist, vonandi kannski heilar einhverja áverka hjá myndum þolenda en fyrst og fremst gagvart sjálfum mér þá hefur með það að gera að það rísi upp innra með mér sko fyrirgefning gagvart sjálfum mér sko Já. Því ef ég ekki fer inn í þetta ferli þá er ég þjakar á sjálfsaldri Og ofbeldið heldur áfram, sko, í einhverju formi. Já, já, við vitum það líka hinn hliðin á þessum saman peningi í alla núna. Það alls konar sem við þurfum að fyrirgefa okkur líka.
Það er oft erfiðast. Já, en það kemur ekki sjálfum sér. Sko. Það kemur ekki út frá ákvörðunartöku. Þótt að ég eitthvað finnist eða, vit, eða finnist ég að fyrir ekki á sjálfum mér. Það er ástand sem rís innra með mér því að ég búin að gera rétt. Já. Ekki rétt. Það ekki bara eitthvað svona, já, nú ætla ég fyrir ekki á sjálfum mér þetta. Nei, einmitt. Þetta svolítið vinna einmitt sem fylgir því og mér finnst þetta svo falleg vinna. Vist, þetta erfitt að ég náttúrulega búin að fara á mína myrkustu staði í minni sjálfsvinnu, bara læra gríðilega mörgt persónugerðir, narsisisma, hitt og þetta dót, sko, og það bara, þetta svo mikið þekking, rándýr þekking, náttúrulega, sálfræði tímar og geðlæknir og lifin og allt þetta, en guð mig góðu hvað maður búin að læra á þessu ferli og líka bara sættast við mig og öllum aldri og fara aftur í tíman og faðma Olgur og öllum aldri sko allar vinkonur í dag og ég átti erfiðast svo magna, ég átti erfiðast með að fyrirgefa svona djamm Olgunni þó hún hafi verið sko frá 16 ára og fram kannski til 25 ára ég átti erfiðast með af því að Fannst þér hún ábyrgðalaus? Já, þó þetta væri ekki mér að kenna ég var ekki búin að gera upp þessa skrýtnu fortíð. Nú náttúrulega bara krakki, sko. Bara krakki og heilin náttúrulega þroskast til 25 ára, sko. Þannig að ég átti erfiðast með að fyrirgefa henni. Herru, þessu kannski svolítið tengt þá við erum alveg svona að komast í lokin en þarna það spurningu sal. Já. Og það nafnlind bak við þessa spurningu. Ok. Og spurningin Hefur fyrirgefning syndana verið cancelled? Cancelled? Nei. Við erum svolítið búin að fara inn á þetta núna, sko. Því fyrirgefningin, hún kemur ekki bara úr vakúmi, sko. Nei. Það þarf að biðjast fyrirgefningar og það þarf að geta heimtana. Ég held að þolendur margir hverjir séu miklu tilbúnari að fyrirgefa heldur en samfélagið eitthvað neginn vill meina Og þegar hérna meintir gerundur fara að viðurkenna meira sín brot, ekki út frá því að vera hrættu við að missa sponsor eða vinnu eða eitthvað svoleiðis, heldur bara vá hvað ég var mikil dúsbæk þarna, sko. Hvað, bara ég að fatta þetta núna og eitthvað með langar að vera betri maður, ég ætla ekki að endur, ég ætla að gera allt til að þetta endur taki sig ekki eða eitthvað svoleiðis. Það miklu fleiri fljótari að vilja fyrirgefi að fara allavega í eitthvað skona ferli sem verður kannski að fyrirgefningu. Já, þetta sé svolítið tönskona, alltaf númer eitt, sko, mér var ekki beint, sko, ekki af illum ásetningi fóraldra, en mér var ekki kennt að gangast við broti mínu. Nei. Og mér var ekki kennt að segja fyrirgefið, alltaf var bara, það var mjög erfitt fyrir mig, Já, fyrst þegar ég var að... Já, margir þannig örgulega. Bara þetta, bara, það var svo, það bara strýtti einhvern veginn að móti einhverju í mér, en, þannig ég kunnið ekki, það númer eitt. Og sem þýðir að ég þarf kannski að fá eitthvað leiðsögn eða handrit og annað og það kannski eitthvað sem ég hef allavega lært í gegnum þessi 12 spora samtök sem ég hef verið í. En það sem svo sárt líka og tekur svo og gerir rauninni, þú veist, nú nefnir ég 12 spora vinnu, svona gerir lítið úr henni og gerir hana ómarktæka, það þegar að 12 spora menn eru svo afhjúpaðir í dag með bara eitthvað massífa beinagrindur í skápnum. Það hella, sko. Þetta hefur verið fyrmyndir eða svona eða hafa verið sponsorar sjálfum. Ég kemst, sko, ég hefum búin að vera að skoða þetta mikið, sko, bara með sjálfum mig hvort hvað óuppgert eitthvað sem ég á eftir að taka í gegn. Og veist, því að ég sko, kemst ekki upp með að hafa þessa hluti hjá mér, sko. Nei. Þeir geta verið lífsættulegir fyrir mig, sko. Já, já. Og svo erum við að upplifa þessi dæmi. Hvað finnst þér það? Vistu þetta ekki sorglegt? Jú. Sko, þetta að ég hef einhvern veginn bara að því við erum að tala út í svo við erum búin að fara út og frábæra anga í þessu viðtali, sko. Bara hitt og þetta, fram og tilbaka. Ég held að bara þessi hreyfing sem á sér stað samfélags reyming sem að átöku eru hér og þar, svo er alltaf ykkur sem kveikja perunni, ykkur sem átt að segja eða ekki, og eru misjafna grunn og hafa verið misjaflega aldir upp og þetta hefur náttúrulega allt áhrif. Þetta muni á endanum ykkur neginn vera
til góðs og tengja fólk miklu meira saman sko. Því ég þekki svo marga sem að er einmitt, pappi minn 81 ás og ég ræði oft feminisma við hann og me too allt þetta, hann er farin að fatta þetta allt saman sko. Var það erfitt fyrir hann? Nei, hann er svo mikið ljúfmenni sko. En nú hérna, fekk ég þetta ógið þetta í mig, sér þetta? Aftur, oh my god, sorry. Þarna sem, já, ég vildi ekki segja orðin. Oh my god. Nei, ég held að það skipti ekki máli á hvað aldrei fólk er hvena það mun átta sig á mikilvægi eða samhengi hlutana í þessu, hvað sem það verður. Mm-hmm. Því að þroskin er svo, hann aldur segir ekki til þroska, sko, og við þór spreytinga geta orðið bara allt í einu hjá ykkurum sem að maður held að myndi ekki dátta sjá neinu, sko. Nei, og það eiga sér náttúrulega stað líki gegnum samtal, sko. Algjörlega, mér finnst þetta besta leiðin, sko. Eða það hægt að, sem ég svo áhugavert líka að vita bara hvaðan koma viðhorfin hjá þeim sem ég tala við. Já. Veitu, já, það geti verið út af þessu af því að svona var uppeldið, svona var skólagangan, áföll og whatever, sko. Þannig að ég vil alltaf svolítið fara þanga. Þurfum að eiga fleiri svona samtöl. Geggjað. Hérðu, við erum komin í lokin. Við erum bara save the best for last og það the porn. The porn. Sko, þráttur ýmsan mikilvægan árangur sem hefur áunist undanfarnum 5 árum sem aðalega eru tengdur upplýstara samfélagi, viðurkenningu á brotum og stöku eftir sjá. Glými samfélagið okkar við tök gríðarlega áhrifamikil öfl annars vegar síaukna klámvæðingu sem leiðir mögulega, hvað veit ég, til nauðgunar menningar, byrlanir, haupnauðganir, hópnauðganir, ofbeldi í kynlífi, sem ætla bara ekkit annan kynfyrs ofbeldi, og svo hins vegar allt og gerandi vænt ómskerfi. Og það hérna staðan, klámvæðing, altså sem hugmynda á viðhorfssköpun til kynlífs og dómskerfi sem bregst er viðhorfin hugmyndinnar færa til ofbeldis. Heldur að klámfíkn eða aðgengi að klámi, veist þið, aðgengi orðið gríðalegt, sko. Mm. Heldur að hafi áhrif á samskipti kynjana? Stýsta svaraði já. Ok. Sko, strákar eru að, sko, strákar byrja fyrr en stelpur. Þannig, ég búin að lesa alveg rannsóknir þetta. Mm-hmm. Strákar byrja fyrr en stelpur og horfa klám, allt í 7 ára. Mm-hmm. Flestir byrja að horfa á 11-12 ára. Stelpurnar koma svolítið síðar og þarna fyrsta reynslan af þessari tegund samskipta kynjana og það ekkit, þú veist, það engin erótík þarna, það sem að þeir fara inn, það alltaf mest viewed, þú veist, sem að þau horfa alltaf strax á, það alltaf þetta grófasta. Því klámblöðin sem ég var að finna, sko, þegar ég var bara 10, 11, 12 ára eða hvað hann var, sko, ja. Þetta var bara næs erótík, sko. Já, þetta var næs erótík og svo var líka bláu spólarnar á bakvið því á videolegunum, sko, þetta var ekki svona brútal, sko. Nei. En þeir strákarnir horfa á þetta, ræða þetta sín á milli, sko, þetta bara í símanu sínum, það náttúrulega, það svo auðvelt að komast inn á þessa síður, eða hjá okkur með eldri frændum eða eitthvað. Stelpurnar, jú, eitthvað að sjá þetta líka, en þetta náttúrulega, ef það kemur ekki fræðsla í skólanum, eða kemur ekki fræðsla frá foreldrum, þá faraðu inn í lífið með þessar ránkvömyndir það eins og sagði að heilin að þroskast til 25 ára aldurs og þau bara fara með einhvers konar það sem margir, ég veit svo mörg tilfelli þess að strákar brutu á jafnvel vinkonu sínum af því þeir held að þetta væri bara kynlíf. Já, þetta það sem þeir hafa séð. Já, þetta bara á menntaskóla aldrei, grunnskóla aldrei eru kannski að sofa hjá í fyrsta sinn, annars sem þriða sinn, hvort kyn sem að það bara að fara því að halda, sko, kirkingatakið eða henda eða halda, þú veist, eitthvað svona sem að er bara ekki samþykki, sko. Nei. Og þetta er bara þannig, ég taka bara eitt dæmi frá sjálfur mér, nú ég búin að vera á Tinder í svolítið tíma og ég búin að spjalla við einn mann á Tinder fyrir hvað, 4-5 árum síðan. Og voru búin að kynna staðins og ég kynna ekki mikið að bjóða ókunnugum heim til mín en þetta kom hann heim til mín og það var að fara hitt í kolunum og eitthvað, svo farið með okkur í herbyggi hann hendi mér á rúmið og tók mér kirkingataki leið, hann vissi ekki að ég hafði lært kungfu þannig að ég hendur mig um út sko. Hvað var á bak við þetta? Veit það ekki, þetta fyrir honum var þetta bara eðlilegt kynlíf
fyrsta sem að gerir bara henda mér og taka mig hálstaki. Ok, en var hann að fara nauðgæðir? Ekki hugmynd, ég vildi ekki vita mér. Nei, og það var ekkit svona eitthvað í aðdraðandum sem eitthvað benti? Mjög eðlilegur í aðdraðandum, búin að fá okkur bara léttun eða bjóra eða eitthvað áður, sko. Og hann reyndi ekkit að útskýra í rauninni þetta, í rauninni bara hvaðan þetta kom og hvað í rauninni var í gangi? Ég hefði ekki hlusta á það einnig sem, sko. Mér brá bara svo mikið. Þannig ég óörugg á mínu eigi heimili, þú veist. Þið beinu framhaldi öllu hinu, þú veist, frá því að fjárar og svo gerist þetta. Þannig að það bara, sem betur fer voru varnaviðbröðum í þannig að ég var sterk í frausa ekki, því að langa oftast frjósa þólendur. Þú veist, eða er eitthvað svona sem að gengið yfir mörkin bara strax, en þarna hafði ég lært varnaviðbröðu og notaði þau. Gekkað, og í alvöginni kung fu? Já. Gekkað. Og þetta bara svo Kill Bill. Æ, ég ætla ekki að segja hvað ég gerir enn. Nei, ok. Já. Sko, ég kom út úr skápnum með þarna mína, sem sagt, klámnótkun fyrir, heldur ekki fyrir ári síðan. Og hún var alls ekkert afbreiðileg, sko. Veist, ég var ekkert í einhverju kinky dóti, sko. Mm. Bara mjög svona hefðbundið. En alltaf verið bara svona rauðu þráður einhvern veginn í lífi mínu, sko. Já. Þetta hefur með dopamín framleiðslega að gera. Þetta er allt svo boðefna svindl, sko, í raunni. Og þarna, þetta er búið að vera svo stór hluti af lífi mínu bara frá því að ég var ungu stráku, sko. Og hefur, og það sem að ég kannski sé, sko, það er þarna sem að ég fer að fela stöf. Já, og, skömm. Já, og út frá féluleik myndast þarna skömm, og það er einhvern veginn eins og ég sé að lifa eitthvað skona töfaldi lífi, ég er að gera kannski eitthvað sem ég má ekki, og þarna, þetta á sér staðið í svona skjóli, sko, og þarna, og það sem að ég í rauninni, manni ekki alveg svona hvernig aðdragandinn að þessu var, en það kemur rauninni að því að ég fann að finna greinilega fyrir því að það eru alveg tilfinningarlegir timbumenn sem koma í kjölfar klámneyslu. Góð skýring. Já, og ég segi klámneyslu, en svo hefur við til dæmis, við tókum vita hérna við hérna, Sigurdögg hérna á sínum tíma og hún sagði mig bara að hætta þessu væli nánast, sko, bara hætta þessu rugli, þú veist, notaði bara klám, þú veist, farið þó bara einhvern inn í öðru þessu klám, þú veist, það er ekkert að nota klám og þetta fokkaði mig svolítið upp, sko, þannig að ég svona prófaði það aftur, því ég held kannski að hlýtu Sigurdögg að vita hvað hún að tala en, en svo fann ég það bara að þetta var alls ekki að þarna, hafa góða áhrif á mig, sérstaklega út því ég var kannski að sækja inn á bara svona hefðbundna þarna, klámsýður, það getur verið Pornhub eða whatever og þótt að þú sett að skoða bara eitthvað cozy klám þá er þetta plattformið fyrir sko miljóna, tug miljóna þarna, myndbanda sem þú rauninni getur fundið hvað sem er Akkurat. Og mögulega og mjög líklega bara stóran hluta þessu eitthvað sem er alvarlega vaðið yfir mörk, bæði kalla og kvenna og mögulega undir lögaldri og mögulega í rauninni bara nöðgani sko. Já, það er oft... Inn á sömu síðum sko. Já, inn á sömu síðum. Það er oft erfitt að átta sig líka á því hvort að það vera að brjóta á eða ekki. Já, já. Það er rosalega, er þetta mannsælið, er þetta ekki mannsælið, þú veist? Já, sum myndbundin er bara ganga út á það að láta það allavega lítið út fyrir að vera eins raunverulegt og hægt er að séfilega brjóta mannsku. Já. Sem er náttúrulega bara sturlun, sko, því þetta er náttúrulega bara nöðgun. Já. Og það eru alveg myndbundan þenni sem eru líka bara mannsæl og svoleið, sko. Þetta er bara all flóran eins og segir. Já. Frá bara vanilla, já, en það sem gerðist... í kjölfarið að ég er einnig kom út úr skápnum með þetta og ég hérna ég skrifaði um þetta og fór með þetta svona í bæði samfélags og fjölmiðla því mér fannst ég þurfa þess því mér fannst ég ekki geta öðlast valdið finn ég gengist við þessu bara þannig að ég öskraði þetta eins hátt og ég mögulega gat sko á íslensku þar að segja og afleðingin af því var algjört frelsi frá þessu. Já, ok. Algjört, bara algjört vald og bara fráhald í klám og að samskipti mín við konur, því ég er að vinna með mikið á konum minn og mínum vinnustað og ég reyni bara mín nærvera og ég bara ég fann að ég var öðruvísi og ég var frjálsari í kringu það, sko. Já. Ég fann bara svona á einhverju orkusviði, þá var ég heill.
í kringum þessar konur. Já, frábær tilfinning. Ég held ég tekka undir með Sigurdögg, það bara, það hægt af því að þetta náttúrulega, þetta svo margar tegundir af kynlífi, klámi eða hvað sem í gangi á þessu síðum, að sumir nota þetta til örvunar, þú veist, og aðrir eitthvað annað og þetta hjálpa til með ýmislegt. Ég held að sé bara aðalega það að fólk átti sig á því hvort að það þarf að gera þetta í raunveruleika við aðra manneskju sem vera hvort að sé komið svona eitthvað element í manneskju að þurfa að beita ofbeldi til þess að örfa skynferðislega. Já. Þú veist einna að tósi aban eða eitthvað, það er bara algjörlega þitt mál. Mm-hmm. Já, ég er ekki að tala um þetta sjálfsfrón. Nei. Ég elska sjálfsfrón, sko, og ætla að halda henni áfram. Raunumveru eitthvers konan valdbeiting sem að fylgir oft mörgu klámi, ef að það bara komið inn í raunveruleikan án samþykkis þá það fólk þarf að vera meðvitað þetta Já. Það til BDSM og það að læra inn á samþykki og allt þetta, en ekki bara eins og þessi guður gerði sko Nei. Það var bara vanu þessu eða ég veit ekki hvað Nei. En þetta örugglega ekki heldur eitthvað svart og hvítt sko. Nei, veistu, við getum verið inn á mismunandi forsendum. Rosalega fjöldi fólk sem að nota klám sko. Já, hún talaði líka sko raunin svona hálfgert svona fair trade klám sko. Já. Og líka það sem að ég hérna vissi ekki að vera til það var sko audio klám sko, bara eins og storytell. Nei. Jú, sem alveg geggja sko. Því að það sem að mér fannst líka klám í rauninni taka af mér. Já. Sko sem hérna maður í kynlífi. Já. Það var sko geta til sköpunar. Já. Skilur, því að, þegar við vorum lítil og við vorum að uppgötva, þú veist, okkur sem kýmurur gegnum sjálfsfróun Já. Og þá oft án kláms, þá vorum við að fantasera sko. Já. Þá vorum við að búa til myndir. Já. Og myndin kom innan frá, út frá einhverju sem við raunverulega vildum, Já. En við vorum ekki fóðruð utan frá og inn í kerfið. Nei. Einmitt. Og það alveg bara stór munur þarna á. Algjörlega. Þannig að ég fór að stunda sjálfsfróun með alltaf án kláms og með aftur með því að nota ímyndunarafl. Já. Og það var brjálaðislega krefjandi Já. En fór með mig á stað það sem að tilfinningarlegir þarna timpumenn fylgdu ekki kjölfar. Það var staðan svo vildi komast á. Það var staðan sem ég hafði bara ekki verið á bara í 20 ára eða eitthvað. Vá. Skiljur? Þannig að allt einu sjálfsfróun ekki orðin eitthvað sem ljótt, Nei. Heldur raun eitthvað fallegt, Já. En var búið að vera eitthvað svona svolítið tengt skömm og féluleg í áratugi. Sko. Já, þetta bara samband þitt við þig. Já, Já. Ég veit. Sjálfsástin í öllu sínu fámi. Já. Já, þetta er mjög áhugavert og takk fyrir að fara inn á þetta líka því að það verður þá 7 ára barn okkur að hafa aðgengi að klámi og ekki 11 og 12 ára að við erum að tala fullorðið fólk Já. sem að hvort sem með 20 fullorðið eða eldra sko, það þarf að fræða þá sem eru yngri við áttum okkur miklu eða þeir sem eru eldum 20 áttu sem miklu meira á hættunni eða valbeitingunni eða óeðlinu sko. En hvernig á hvað veit ég, kennarinn eða sá sem á að sjá fræðsluna að geta frætt skaðsinn með kláms þegar að hann sjálfur er á einn eða annan hátt háður því að nota klám Það getur verið svolítið erfitt sko. Það þarf kynjafræði í grunnskóla. Já. bara miklu fyrr. Já. Þar er talað sko kynin, kynvitundir og allt sem að krakkar þyrstir í að læra. Þau elska þetta. Þau vilja tala um þetta. Þau vilja tala um þetta við fullorðna sem hafa vita á sig sko. Já. Þau þurfum að grípa þau þegar þau hafa áhuga sko. Einmitt. Og bara... samskipti kynjanna sem að veldur einmitt hefur svo áhrif á hvernig þið verða sem fullorðnir einstaklingar sko. Einmitt. Já, Olga. Já. Oh my god, við erum búin að fara yfir rosalega margt sko. Þetta er bara að búið að vera virkilega skemmtilegt. Sko, ég er rauninni komin hérna bara á eitthvað sem heitir loka orð. Er eitthvað sem þú vilt bæta við? Finnst þér vanta eitthvað upp á? Sko, það er eitt sem að ég vildi koma að sem hefur kannski svolítið með svona dómstólgötuna, almennsáldið, þetta að gera sko. Byðja fólk að hafa svolítið spáaðins í það þegar það er að tjá sig á samfélagsmiðlum einstaka fólk eða
þú veist, verja mynda gerundur eitthvað því að þetta eru stundum ömmur í veitum tilfelli þess að það var ein amma sem alveg varði rosalega í tjóð þetta mann og áttaði sig ekki á því að það var barnabarnina sem hafði stíði fram og þarna særið hún barnabarni sitt alveg svakalega Já. Á þess að því að hún steig fram nafnlaust og, og samband þeirra verður ekki samt sko. Að stundum þekkjur þau einfallega þólanda Þannig að mér langar bara að því að mér svo lítið talað þetta að, að Það kommenta kerfi enn alltaf rosalegt. Já, þetta svakalegt sko, því að maður getur að haft skoðanir og, og sínt stuðningi í einhverjum tilfellum en, en einhvern veginn fólk eru orðið eitthvað svo óheflað og það er engi filter og eitt eða neitt og það er í alls konar ástandi, ég er bara upp í bústaði á teni eða eitthvað að tjá sig sko en það er bara mikla líkur að þau þekki þólenduna. Já. Það bara getur verið þannig. Og hvað, ég meina, hvað myndu, hvað þetta þá að segja? Eigum þú ekki að vera á komendakerfum? Þessu, ég meina, ætti að loka fyrir komendakerfin í svona málum? Það búið að loka á komendakerfinni í fjölmjölum í símbum. Já. Það fyrir að dífa, það fer ekki, sér ekki komendakerfi, sko. Það alveg ein góð leið. Það þarf ekki að hafa komendakerfi við alla fjölmjöla, en þeir náttúrulega fá fleiri innlit. Og gengur allt í fjölmjölum út að fá innlit. Já. Ég hlakka til að sjá hvað mannlíf gerir, hvað fyrir sem mannlíf gerir við þetta við þar. Já, viltu verið að hafa ykkur áhrif að það? Nei. Nei. Nei, nei, nei. Ég ræðist ekkert. Ég er ekki hérna hrættu fyrirsagnir og það verður bara fólk bara hérna ákveðu hvort að dæmir mig eða, eða ekki og, og hvort að hlustar allt við talið eða ekki eða hvort að horfi bara fyrirsögnuna eins og 90% fólk gerir. Já. Fyrirsögn, hef ég hérna skoðun á sér fyrirsögn, það er alltaf þetta sko. Já, en sumir farið nú að lesa Já, ha. Og jafnvel hlust á allt þetta Algjörlega, heyrðu, það er búið að vera alveg geggjað að fá því hérna Takk fyrir það Þessu ekki bóra fínt húsið Bóra fínt flæði Mjög gaman að koma Mér, þarna, ok, heyrðu, ég ætla að fara hérna bara, ég fer bara henni nokkur orð frá spónsorum sem að við erum ekki búin að missa þá Engi fyrir bráð Nei, við þarna, erum ekki búin að missa spónsorun okkar þá Þú sé Ha Nei, en ok, svo ætlum við að leysa þetta út mikið Herra já, við erum hérna með mini spónsor Það hérna Kambútsja Og ég hérna með smá texta Hefur afgerandi áhrif á þarmaflóruna Þar hefst tögakerfið Þarmakerfið er basically ónæmiskerfið Þannig að ef að það er jafnvæði, altså, þannig að það, ef það er jafnvæði í þarmaflórunni, þá er ónæmiskerfið að virka mun betur. Mér líður líka alltaf miklu betur í maðanum eftir ég búin að vera hérna þamba þetta kombútsja. Okay. Jú, og svo hjálpar hérna kombútsja líka heilbrigðum gerlum í kviðnum, frétti ég. Einmitt, heyrðu, það er Thought Thorgrims, fjölskyldu fyrirtæki í áramála 29, fyrirtæki var stofna 1942 af Þorgrimi Þorgrimsinni. Vá, mjög síðan. Áttatíu ára. Já, sko, ármúlin byggðist í kringum þóttvarlums. Það er, og kjöregn, enda líka, sem er fasteignasala, faðið minns. Og fyrstu árum fyrirtækisins mótaðist innkaupa stefna þess mest að þeim vörum sem voru fáalegar á stríðstímanum að hverju sinni. Snemma var þó stefnan mörkuð vegna mikils skort á byggingavörum á landinu eftir stríð. Hljóðeinangurinn frá þóttvarlums Já, þetta gamall texti, gott fyrir BDSM herbyggið, það ánum ekki alveg hér. En það gott fyrir hugleyslu herbyggið. Þessar plötur eru einfaldlega að það drepa allt sánd, það gleypa það í sig. Í áramála 29 situr Daniel tilbúin að hjálpa ykkur með allt sem við kemur hljóðvistar lausnum og korki á sjálfsögðu Thought Thorgrims, ég dótakassi þeirra sem eru hipp og kúl, ekkert bubbi byggir heldur old school drasl sem endist í áratugi, Enda Thought Thorgrims 80 ára gamalt fjölskyldu fyrirtæki sem hefur vaxið lífrænt. Svo kvöldluð uxa aðferð hægt jæmt og sígandi vinur kúnans með sameiginlega velferð að leiðaljósi. Alright. Herru, svo erum við með hérna, erum við glæn nýtt húsi. Sko, við erum ekki bara að tala CBD, heldur sko CBD og CBG. Þetta ný olía, altså chill out frá Pharmahemp. Sko, þetta nýtt fyrir mér, en þetta, sko, basically, ég ætla að lesa textan, svo fer ég hans yfir þetta, sko, vassleysanleg formúla, þetta vassleysanlegt, þetta ólíkt venjulegri olíu sem leysist ekki upp í vatni, þessi leysist upp í vatni, þannig að þú getur sett hann í vatn, sem sagt eikur virkni olíunar,
Þetta er fullkomin samsetning af CBD og CBG sem eru tveir öflugustu kannabíóidarnir sem finnast í hampinum og eru hér til að hjálpa þér til að bæta líðan þína. Grunnefnin í chill out olíunni frá PharmaHemp er sem sagt CBD og CBG eru sótt með því að nota cold oxide pressun til að draga kannabíóidarna CBD og CBG úr plöntunni. Olían er rík af CBD og CBG og öðrum kannabíóidum auk fleiri lífvirkum efnasamböndum sem myndar nokkurs konar hópefli sem hámarkar virknina sem hægt að ná á plöntunni. En það sem þetta rauninni snýst CBG, við erum búin að fara mikið út í CBD, en CBG er kannabíóidi sem mikið notaður í krabbameinsmeðferðum. Oh. Eikum matalist, bæti svefn, stuðlar að betri svefn og hérna Já, og hefur áhrif að eitthvað neginn á svona taugareptorna þannig að þetta eykur hérna ánægju tilfinningu og minkar verki. Ok. Þetta geggja stöð. Bullandi lífrænt. Þetta bullandi lífrænt. More pro I will. Nei, ég bara... Hún góð. Ég góð. ég þetta ánægð með hérna kombucha, nei, hvað það? Þetta geggja. Kombucha. Kombucha, Ísland. Herðu, svo ætlum við að leysa þetta út mikið Og sko, Siggi hjá Gott CBD, hann sagði við mig að við þarna áttum að bjóða viðmælandum að velja milli alls og CBD handáburður sem læknaði þarna meðal annars, Són Davís af þarna kuldaeksemi, hann var vist eins og eðlumaðurinn þá til að notaði þetta hér. En þú mátt sérst velja á milli eða alls og CBD Cibdol Acne Cream, þetta sérst bólukrem. Ég aldrei með bólukrem. Nei, en áttu einhvern ungling eða eitthvað sem með bólur? Hún... Gæti þetta nýstir? Því ég var eiginlega að spája að láta þér bara að fá bæði. Því mjög spúin að vera svo frábært að fá þér hennar. ég bara rosalega þakklátt. Getur ekki fundið eitthvað sem með bólur? Jú, dóttir mín náttúrulega 14 ára yngri Já. Og hún á, ef hún fær ykkur á bólur, þá þetta bara efni sem ég að fara að setja bólurnar hennar. Kekja. Svo, megi hampurinn vera með þér. Já, þakkaði fyrir. Herðu, svo hérna með kork glasamáttur frá Þotni Þorgnýms. og sko, kork, bara þú vitir að korkur þannig að sko, því meira sem þú framlegur á kork, Já. Því sko, hérna, kólefnis hérna, neikvæðara verður sporið. Já. Eða kólefnissporið verður neikvæðara, sko, eftir, meira neikvæðara eftir því sem þú framlegur af korkinu. Eftir að spáði því. Þannig að því meira sem þú framlegur af ykkur, því betra er það fyrir umhverfið. Það er magnað. Með, þetta eru glasmáttur. 80 ára gamalt fyrirtæki sem að... Yes. Algjörlega. Heru. Þetta ég bara... Megi korkurinn vera með þér. Þakkaði fyrir. Takk kjærlega fyrir að bjóða mér og ég svo ána með að það svona réttur tími fyrir allt. Já. Ég þannig tilfinningu fyrir þessu vitali að þarna voru miklu tilbúnar að hittast núna heldur en fyrir... Við byrjum aðeins svona fyrst eitthvað svona... byrjuðum eitthvað að skrifast á, sko, þetta var eitthvað aðeins, ég skrifaði að handriti, sko, það fór fyrir brjóstiðinni, ég sagði, sko, hvað með þessa svokölluðu MeToo-byltingu, það var bara svo fyrir ekki, á hverju tekur það svona til orða og ég bara svona, Sublæði bregða áhugavert, og það áhugavert, já, já. Því ég hérna til þess að læra, sko, já, því, þú veist, við erum alltaf í eitthvað svona mótstreymi, því við viljum ekki, eða, þú veist, við streytumst á móti breytingum, sko, því það eru sásökafullar. Já, og bara, í mig svona vannþekking sem verður að þekkingu Já. Og þetta er alls konar sem maður getur að gera svona skilgrænt jafn og úðum sko Nei, fundið orð yfir en við vonum allavega langflest að þetta sé allt í góðs öllu sér samtölu og svo þegar Edda kemur inga þá bara hérna það verður eitthvað og ég, eitthvað gott Gekja. Takk fyrir að koma Takk fyrir mig Takk Frá náttúrunni til þín. Gott CBD einfaldlega betra. Korkur í eldhúsið, korkur á baðherbergið, korkur í stofuna. Við elskum kork. Korkur, umhverfisvænn, hipp og kúl. Topp Þorgríms stoltur styrktaraðili Þvottahúss.